Mipi ho jouse, bonchauvin jingkah pha. Jingkah pha imusah uva hatchungnung Pathen thangvah in um hen. Jan hia sineo kasap sap le, ina dalhah u le kilom in, sineo chu aum a le lungset tah in hung ding hen u, hoilai a tou ham. Sineo lei mata jan hi la sanu chu. Hung lou ham. Akihetpi um uve. A contact number nei um uva hijongle lungset tah in, hilanga hin, sineo lei mata jan hi la sanu contact number nei um a le, kei nin hetsah diuvin Pakai min in kitem uve. Program tunia kimanchahna diu chomchan phongdoh masang kate. Taona ilamkai diu hi Evangelist nu, GMFDI founder nu hiding ahi. Pathen vahchoi la sa ding hi, akhatna pa Akhai hung hiding ahin, anina hi nungah Nunthem. Nunthem hinai mo? Nuntheng. Theng ham, Them ham? Nuntheng na. Nungah Nuntheng. Anina hi Ni Chichin GMFDI member. Ama hi athumna in sa ding ahi. Hicheng chu, Pathen vahchoi la sa ding ahin. Hemo sese hung kichai chai le, taona item khat ana che ding in che hi Pastor Thangneo in phat chomcha in alahpeh kit diu ahi ti chu Pastor Thangneo, ana kigon theina dia kahin hetsah in tin. Tua hi nitao khom diu ahin, che masanga chun Pathen in alhacha teni tu chunga eiho jouse nam mite het dinga, aphondohna thu hi hin simdoh ing kate. Ajeh chu keima lhagao kahin, keima eihou chu thutah le lhagaova eihou ding ahi. Nanampiu chunga kalung alheijin, hiche kalunglheina sanga chungnung jo chu, kalhacha teni chunga kalunglheina achungnungin. Ajeh chu kathu hinna thutah dinpia, lhagao gilou engse ho kidintepia, galsat jing ahi lhonin, tunin hiche thaneina achung lhona keiman kakoi ahin, tunin thaneina achung lhona chan nga in kakoi be e. Amen. Ajeh chu amanin jong akihet lhon tan. Vantil dang ho kana koipeh a, kagal ana sat lhon lai nikho ho keiman kahe jingin, kagal ahin sat peh lhonin, tunin galhat pen kavantil Michael kakoipeh lhon tan, amanin jong akihet lhon tan, kavantil mun thuma kana koi chu mun nga in kakoi be tan ahi. Hiche Michael thaneina chu vantil gilou ho chung kiu hitalouvin, mihem, miphalou, thilse bol thei ho chunga thaneina jong kapeh tha ahitai. Hiche tobanga keiman thaneina, kalunglheina kalhacha van le leiset a tukhangin aumpon, um jong umtapon tin, ajeh chu hiche kalunglheina jong hi achung lhona atonsotna hijing ding ahi. Hallelujah! Hallelujah! Amen! Kipa umin. Tun, taona nanei nadiuva hin, taona item apoimo pen, jing nikho a counselling um ding ahin. Counselling a hung kimangcha ding, counsellor ding, evangelist pu ahin, evangelist nu ahin, chule Pa Thanglal akithopi. Amaho cheng jong Pathen in phat danga amanchah u banga, jing nikho jongle kidang tah a, lhagao mangthai tampi ahung jouse, alhagao huhhing ngam theina dinga, amaho jong Pathen in amanchahna ding taona naneipeh utin, chule mipi lah a jong, nu le pa, u le nao ho jong, counselling a panglou lai ho, lungset tah in anoi langa counselling a hi ijao teitei diuvin Pakai min in kitem uve. Malanga tou ho jong, lamkai ho jong, ajaolou akium tapon, lamkai lang ho jong ajaolou khat le ni um kha jongle, iga jao tei diuva Pakai mina ikihetsah u ahi. Kiletsah, kineosah thu ahipon, anoiya ijot pa diu khu thil thupi tah ahi na. Hiche counseling jot pa louva lai muna itao tao jing pau hi, ajou teng le nung le ikisih diu ham tiam kalunga akilang jin. Hijeh chun lungset tah in kineosol nahi pon, nu le pa, u le nao, pi le pu ho jong counseling a jao teitei dingin Pakai minin ikitem uvin ahi. Cheng chu kisei nom hintin, tun ibonchan lunggil tah in taona nanei u hitin, jinga counseling um jong geldoh pumin, taona, tao chaina hi Reverend Seiboi Uyangsei in taona achaina in neipeh u kipa um inte, bonchan taona nei u hite. Hallelujah. Loupi pen ka Pathen. Theng chungnung, loupi chungnung ka Pathen nahi jeh in namin kathangvah uve. O, atheng, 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 atheng Pathen. Vahchoina, pachatna, choina jouse nangma kahin pe uve Pakai. Tuni kochan geiya nachaten nangma kavahchoi thei uva, Pakai, na angsung kahin bel thei nalai uvin kakipah uvin namin kathangvah uve ahin. Tunia nalhachanu Pakai navang namanchah a, tena navahchoi lasa ding vaihom ding jouse le Lhagao Theng Pathen in mangchan tin kataopeh nahi. Kaphat ho bul a pat a chaichen geiyin nakhut a hin lhanin kipah thusein Huhhingpu Jesu minin kathum ahi. Amen. Kipa umin, tun program ban tachal tau hitin, Pathen vahchoi lasa dingin, akhatna Pa Khai hung hintin, chule anina hin Nungah Nuntheng hung hintin, athumna hi Ni Chichin GMFDI member. Amaho chang hin Pathen vahchoi lasa dingin banbana hung kilha dingin kahin kou uve. Pakai aphai. Pa jousen. Hallelujah. Pathen thangvah in um tahen. Nangho jousen hung jeh uvin nanom chu me ti te. Tunia hi ka inneipi toh kahin sah hon ding ahin. Vahchoi la kei kahung dindoh le, houbung la ahile le ti chu ihesau hin. Hijongle inja tua kahin sahdoh hon ding hi, houbung la 76, Jesu nei ngailut akidang ti chu kahin sah hon ding hinte. Pathen vahchoina dingin kading e tia chun sang. Hallelujah. Track nga la sa le, a track masa. Keiho loi a hi, a music bol ho jong track sanga them ahi ji ba hi. Keiho hi a la masa ding a track mu kha le. A chang khat le chorus ding kisa tai le chun, nangho track sanga ngai jo an bol ro di le. Pathen vahchoina dingin. Hallelujah, Jehovah Jireh Pathen. Ka Pathen, ipi a mandan nei ding ham. Chu Pathen vahchoina sa. Asang e boi. Sang, sang nalai, sang nalai. Ka Pathen, ipi a mandan nei ding ham. Itobang lampi chu ka jui ding ham. Nei hile ka toh thei ding lampi chu. Na deilam lam in nei mang tan Pakai. Hallelujah, Jehovah Jireh Pathen. Kipa umin, Pathen vahchoi la ngaitah tah eisahdoh pi ho chunga kipa thu isei uvin, amaho jalin Pathen thangvah uvin ahi. Tun program ban chal tau hiten. Taona item phat chomcha ilah peh ding uvin, Pastor Thangneo phat napiu hiten, Evangelist nu jong gonsa anom din Pakai minin kihetsah uvin ahi. Tun Pastor Thangneo phat nape tau hite. Pathen thu sim lhanga lou tin. Zechariah bung 3 chang 6. Chuphat in aman jong kaja a aseijin, hiche hi Zerubbabel henga thu kisei ahi. Pakai thusei chu ahi. Thanei vang le thahat vanga hilou ding, ama vang keima lhagao va vanga hiding ahi bouve, tin thaneipen Pakai in aseije. Tuchung Lhagao Thuphon chang 80 na a chun, ahin keiman tunia nangho chunga hiche kipana chu koilou dinga nagel u ham? Mopohna kapeh ho, keima peh banga nachan u chu, natohnau chu keima lunglhaina ahi. Kalhacha ho le ka-angsung hung bel a, nangho mitlhi a kona keiman nanam u katundoh a, nanampiu hi hiche aphalou ho natohna a kona kahoidoh a, namitlhiu hi nanghon hun le pha nasa tauvin, ahivangin hiche hi nahin sit diu ahi bouve. Tunia namitlhi nasen dungjui cheh uva keiman kahin tepeh ding, hiche nikho teng chule nahin sit diu ahi. Eiho jong ni hijat hung kitao ta tin, imitlhiu jong hung hul thim tan, imitlhiu jong lhom thim tan, tam cheh cheh sanga lhom cheh cheh diu tan, ipi jeh ham itile, Pathen in hesoh kei in, amusoh kei in, mitlhi khol pan jong lhom asa diu diu tan, ipi jeh ham itile eihon hilai a sei banga chu pha nasa tauvin, hun nasa tauve ti chu. Ahin nahin sit diu ahi tin. Tunin Pakaiyin, David in Goliath gal ajopehna chu, David galmanchah chu ipi ham, songchang ahi bouvin ahi. Tunia Pathen in inam u kitundohna dinga, amatah in vannoi pumpi gal ajona dinga amanchah chu thisan amangcha ahi. Pathen in vannoi gal hi thisan a ajo ahi. Tunia inam u jong hi nang thahat vang, chihna haosatna a, nathilpeh, nathilto a, nam kitung ding ahipon. Mitlhi a bou nam kitung ding ahi. Mitchang a kona hung potdoh mitlhi a chu meichang a nam kitungdoh lou ding ahi. Mitlhi a bou kitung ding ahi. Hina thaben kigel u tin tuhin. I Pathen heng uva, eiho nam kiu hilou, nam pumpi salvah ding mitlhi Pathen koma kithum u tin. Khonung tile nasit louna dinga ti jo. Kitao ngal ngal ta phat, pung ni sung kitao ngal ngal ta a. Khonung tile, o, hiche nikho a chun, kamitlhi ana tam sen diu ta leng te, isit nikho hung um kit ding nalai chu. Tuia phat tah ahi. Hijeh chun tuhin ibonchauvin, tao ding hijeh uvin, lhagao mitlhi ana kithum u tin. Pakaiyin ana seisa ahin, Thuphon bul tilin, melha in. Namitlhiu vah nalai e, namitlhiu vah nalai e. Nakipumkhatnau mitlhi. Ngailutna mitlhi, kithakhatna mitlhi, kipunkhomna mitlhi, lhagao ma ngailutna, pohna na mitlhi. Avah nalai je, avah nalai je nati. Eiho vang chu hung kisa tauve na, Thuphon dungjuiyin chun. Tuin kah in, thaben Pathen a kataona Pakaiyin kalunga eihoupi a. Katao pat a kona jo chan geiya kanglou hel Pathen mitlhi pen Pathen kathangvah e. Natao tam le lhom jeh a nam u kitung ding ahipoi. Thu nasei tam nasei lhom jeh a nam u kitung ding ahipoi. Tunia hilai muna hung ho jousen nasuhmil lou dinga thupi pen, Christa sepai khat nahi a, Christa galsat, lhagao galsat khat nahi a ahile, nagalmanchah mantam pen chu namitlhi ahi. Tao tao jongle chun na mitlhi alhom chan a chu, hiche dungjui a chu ga hung kite ding chu. Pakai nan tepeh ding ahi. Entu chunga dinga thupi pen, Pakai in athisan a vannoi gal ajo banga, inam sung uva hiche lhagao gal hi ijona diuva apoimo pen, manchah pha pen chu mitlhi chu ahin, itobang mitlhi ham, lhagao mitlhi. Lhagao mitlhi chu itobang ham, ngailutna mitlhi ahi. Kipumkhatna mitlhi ahi. Kithakhatna mitlhi ahi. Hiche mitlhi chu, atahtah mitlhi pa chu, Pathen henga tunin thabeh in, hilai muna tao ho jouse le nampi ding uvin hin, mitlhi thum utin, kilhan utin, Pakai koma, hiche meichang poimo penpen, lhagao meichang, lhagao mitlhi chu, nanga dingin, insunga dingin, nampia dingin, kang theilou mitlhi, bei theilou mitlhi. Hiche mitlhi vanga chu Pakai in inampiu anchap nou diu. Hiche mitlhi vanga chu Pathen in igam pumpiu aboh jouse, hiche mitlhi a chu ante theng ding ahi. Hiche mitlhi vanga chu houbung khat le khat jong hung kihom ding ahi bouvin. Khat le khat jong hung kingailut diu ahi. Thil jeh dang ahipoi, manchah pha pen chu. Na sopi, na insah na inlhang in, na taona mitlhi a kona chu na antoh ding ahi, Pathen loupina namu ding ahi. Hichun poimo pen, tuni chan geiya itaokhom nauva, athabeh in Pathen henga hin, nam pumpia ding, lhagao mitlhi kithum utin, tao taute. Amen. Hallelujah. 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 Ka lengpau le ka Pathen u hatchung. O Pa. Gethsemane hon a na ul thisan in alung in ahi. O Calvary a Pakai nangma thisan in nangin gal neisatpi. Thisan theng tah in gal neijopi. Tuni chan geiya jong Pakai, ka galjona ka kisonnau, them ka channau na thisan ahi. Hiche bang chun tunia jong ka nam pumpiu kitundohna ding le Pakai, ka insung u, houbung, namsung, gamsung kitundoh thah kitna dinga Pakai, manchah phapen mitlhi, taona mitlhi, lhagao mitlhi, ngailutna mitlhi, eijin He Pa, nangin ka nam pumpiu mitlhi theng neipe ding uvin ka taovin ahi Pakai. Mitlhi theng setna nga kona, O Pa, khonung teng le keiho taojin kahin sit louna dingu, nangin khonung ding namusoh in He Pa, hilai muna thildang boipi louva lhagao galsat kahiu hin Pathen, mitlhi seng tamjo kakichu theina diuvin, hilai muna kahung kon lonau le katao lonau, lhagao galsat dinga kahung lonau, galmanchah houpen phapen, taona mitlhi nangin neipe soh kei uvin lang, ka nam pumpiu thildang a ding haosatna kathum pouve Pakai, leihouna jong kadei pouve Pakai. Mitlhi houte nam in eisem uvin, lhagao mitlhi a haosatna neipeuvin He Pa. Van go kholtoh nam, vana haosapen nam kahi theina dingu, O Pathen, tunin Pathen, min imacha mulou Pakai, tunin noinung pente nangin neilheng uvin namin kathangvah uve He Pa. Akou tamtah hijongle lhendoh lah a kapan ho jong keiho dinga mitlhi kan theilouna ahitan. Tunia na o ja a, tuni chan geiya lhagao meiti konga pang ho jouse, ka mimal le ka insung u Pathen, atonsot khang som chan geiya dingin Pathen, lhagao mitlhi kang theilouvin ka insung uva Pakai, hinna tuina bangin He Pa, nangin ka insung jouse neisempeh soh kei uvin lang, ka lunggil uva Pathen, ngailutna mitlhi tah, jingkah nilhah seh a, sun seh a, lungjing a put thei jing dingin Pathen neisem soh kei tauvin tia, Huhhingpu Pakai Jesu mina kahung taokhom u ahi. Muchetu ten ati poi, mitlhi pumpuma muchetu ati khalkhal ahi. Chule, muchetu dinga vaikon ati poi, akap pumpuma muchetu dinga vaikon a chun ati khalkhal ahi. Hia tunia hilai muna hi athupi pen mitlhi hi, lhagao mitlhi, ngailutna mitlhi, kipana mitlhi, halun a ilonsah dingu ahi. Ikansah lou dingu, ilonsah jing dingu. Hiche dinga hi phatah a thupi pen galsat le diuva manchah poimo pen isuhmil louna dinguva vela kitilkhouna toh goma chu, hiche taona mitlhi vanga chu Pathen in athisan a vannoi gal ajo banga, tunia nang le kei hiche mitlhi vanga Pathen in inam sung u lhagao gal jong eijopeh dingu ahi. Inam u kitung ding ahi a chun manchah phapen hiche mitlhi hi Pathen henga ikithum jing diu hintin, tuhin mitlhi kithum chai tauvin, mitlhi pumpumin muche khat na tulut kit tautin, hiche taona dingu point masa penpen a hin Second Chronicle bung 32 chang 24 a pat 24 to 26 isim a ahile, Leng Hezekiah thusim aseijin, akiletsah tan, Pathen phatna chan ho chu aman akihetmosah tan. Hin ama hana ahung na tan, ahung dammo tai. Hezekiah in Pathen lampi aho dih kitna dinga chu Pakai in achunga natna ahin koipeh tan ahi. Hiche natna chu ama dinga leng, Israel leng khat ahina, Judah leng khat ahina ama chu Pathen in anam suhdihna dinga hiche natna chu ama chu akou ahi. Hiche natna chu mangcha a kouna ana chang in. Tuni nam pumpi uva Pakai in kouna chom chom nei kou tauvin. Thisan in jong akou tai. Mol in jong akouvin. A in a lou in jong akouvin. Achai in jong akouvin. Thisan naisan in akouvin. Him le thal in akouvin. Ahinla, tuni chan geiya kouna o, kijamosahna jong tamtah dimset nalai in ahi. A in a lou bei nunga, agam pumpi achan nunga, ahaosat man nunga jong, kouna o jalou ho aum nalai in ahi. Thusung gal a thina toh a, asopi khat kichan pan pan a, apenpi khat, akiu changa, jummo jamo tah a kibol nalai a, aman kouna o japhalou jong dimset nalai. Ahinla, Pathen in, anampi a, anam a eikou nau hijongle, mimal a eikou dan u hi chu, achom chom cheh. Ahin akouna ho ja ho dingin vang, ngailut kouna ahin ahi, hallelujah. Thisan a kouna ahipon kouna o ja ho dingin. Mitlhi a kouna nahi, hallelujah. Kouna o jalou ho dinga chun thisan alungin, kouna o ja ho dingin mitlhi alungin ahi, hallelujah. Hiche laitah chu kouna cheh hijongle, tunia hung kikhehna chu ahitai. Kouna cheh hijongle Pakai in mol a kou loi aumin, mol thoh a, thohgim a, thi vang thilou aumin. Ahin, kouna ja ho dingin vang, ngailut kouna ahi, ahi. Hallelujah. Paul in Corinth mite koma, mol a kahung ding ham, kahung kou uva mol a kahung ding ham, ngailutna kahung ding ham ati. Ajalou ho dinga mol a kouna ahi, aja ho dinga ngailut kouna ahi. Hallelujah. Ajalou ho dinga him le thal a kouna ahin, melman thal 4000, 6000 a kichomdoh uvin, tijatna dimna ahin. Aja ho eiho dingin vang, lungmon kouna ahi bouvin. Hallelujah. Gal laitah lungmong lhamong a um theinau. Ajalou ho dinga chu nampi mi tamtah kouna ahin, anam a chu eikou u ahi. Ahin, aja ho nang le kei a dinga vang, akou tamtah, lhendoh ho kikouna ahi. Hallelujah. Hin tu hin, thaben gel u tin Pathen in, nang le kei bou eikou ahipon, nam pumpi uva eikou u hijeh chun. Kouna o tuni chan geiya kum 2 lhin nunga jong, kouna o ja kijamosah, he a kihemosah. Lhagao a mitcho nalai, lhagao a nangong nalai, jan hin kipah umtah in. Inam sung uva, Bible scholar khat, principal khat, doctorate, a degree, a certificate ho jouse, Pakai angsunga surrender hung kibol in ahi. Hallelujah. Pathen anga mi jouse hung kun cheh ding ahi. Vantil gilou ho jong kun ta, hallelujah. Pathen lhacha degree title, ahetna kisung ho jong kun kit ahitan. Hung kun be be nalai diu. Ajeh chu hilai muna hi Pathen aham tan ahi, hallelujah. Pathen masa koi ham apao ngam ding? Koi ham kachinge ti ngam dinga Pathen masanga? Koima umpon ahi. Hin tuni hin achihna kisun jeh a, kiletsahna nei nalai a, ahaosatna kisung a, achonphatna kisung a, hiche jousen Pakai o ja tapouvin. Hin amaho hin, kouna o hi anjah teitei na diuvin, tuhin amaho dingin. Tuni chan geiya nampi Pathen kouna o ja theilou hon, ajah uva tahsan theina diuvin, isopi ho jouse nam pumpi dingin. Mitlhi na seng taute, pohnat um mong mong in, van kouna changkha nang le kei in, aja theilou ho dingin mitlhi seng na tao kit taute. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. O Pakai, O ka Pathen, achaten mitlhi kholpeh a, ataonau ngai jing. Tunia ka nam pumpiu kouna o ja a, ijah mohsah, hia kihet mohsah nalai, asang asang bou, Vo Pathen, tunia lung kisih pumpum a Pakai, nangma an bel uva, lunghei a achonsetnau dalha, Vo Pathen, nangma thupeh nina ahung kalson theina dingu, Pakai, nangma angsunga bohkhup pumpum a dilsuh a, naheng lama ahung kile thei soh keina dingu, nakouna o jasah tan, tin alhagao mit u, lhagao nathong honpeh in, hetthem lounau hetthemsah tan, tin mitlhi pumpum in nachate ho, amaho jouse a dingin, nakouna o ja thei nailou kasopi ho jouse dingin, eingailupinu Pakai Jesu minin kahin taopi uve. Amen. Amen iti taute. Ana kikhe lou tin, taojom peipei diu ahin. Second Chronicle bung 20 chang 15 na chun, hiche gal hi nanghon khohtah a nadou ngaipoi. Ajeh chu hiche gal hi keima gal ahibouve. Pathen gal ahi. Hichun hiche gal hi ahung lona thu jong hethei pouve tin Pakai chun. Nanghon ka o najah theina diuva, nagalmiteu hi galmi a kasempeh uva, kahin tildoh a, nangho nam suchimit dinga tohgon keiman kaneisah ahi. Ahi, Pakaiyin hiche tahsa gal a hin min a mu thei in Meitei te, Kuki te ikidou uve. Ahin lhagao a chu mu thei louvin, amahon adou u, adoi ho, akao ho, apathen ho le Pathen in eipeh u vantil theng ho, eiho lama pang, van goulu ding, eiho jan le a pang, vantil theng ho, vantil gilou ho le vantil theng ho kidouna gal ahi bouvin ahi. Hallelujah. Kuki Meitei kidou henlang, vantil theng, vantil gilou kidou jongle, Pathen apanpipi chun ajo ding ahi. Hallelujah. Mihem in eitin gal ajou poi, Pathen bou gal jou ahi. Eitia gal jou. Hijeh in Pakai in hiche gal umsah jong keima kahin, hiche gal lamang jong keima mama kahi ati. Hin El Shaddai Pathen, hatchungnung Pathen, tuni in hiche gal ipi jeh a um lam ham ti hepha louvin, hiche kouna hi Pathen eiho nampi hi, nam louchal lungtah te hi jeh uva kouna nanung pen, hiche gal a hi eikou u ahitai. Hiche gal a Pakai in eikounau sunga Pathen in gal jong eijopeh thotho ding ahin, hilai a Pathen Lhagao thuphon gal chungchanga asei hi gilbehseh in, hoitah in nangaito kit utin, hin sim lha kit in kate. Tahsa ka nam nei lhente jong hiche leiset a tahsa kahung a, keima eideh le eidouva thisan suh a panga, cross a na eipedoh in jong apang uve. Hinlah keiman kalethuh pon, kasumang deh pon. Ngailutna jal in katung thotho ve. Amen. Thupi mong mong e. Hiche bangin nangho hi lhagao a kanam deilhen nahiuvin, nanghon jong lhagao a neidou uve. Lhagao in neidou uvin. Nakamsoh ho keima douna ngan jeng ahitan. Nachihna ho, nalungthim houva keima douna nakhol uvin. Hicheho chu nahin suhdoh jiuvin. Ahinlah keiman hicheho jeh chu nasumang deh pouving kate. Ajeh chu lhagao a kadeilhen nahi jeh uvin, hiche nam hi keiman kasuhdam a katundoh ding. Hiche gal hi lhagao gal ahin, kajo tokah in keiman, keima vilna le Ka o cheng jong thip deh pontin, ka semphat tokah in ka vilna jong tang deh ponte. Tahsa ka nam deilhen ka miten cross a thisan soh in eipedoh uvin, hiche cross muna chu vannoi gal ka jo ahi. Hallelujah. Tunia lhagao va ka nam deilhen nangho, hiche ka ngailutna o hi vantil gilou o soh in, o in na soh uvin, na pedoh uvin. Hiche lai mun hi vantil gilou kiphonna o in na pedoh tauvin. Hiche lai na pehdoh nau mun mama uva chu lhagao va gal ka jo ding ahi. Hallelujah. Thupi mong mong e. Hijeh in Pakai in hiche gal hi nam pumpi eikou nau hijeh chun, athu hinga jong eina houpi na sao khat aumin, tuhin adem dodal ho dingin jong tu chunga eihoupi nau thusa ahin, Psalm 35:11 a pan chun sim nge. Ajoh anal seiya hettohsah a pang miho apung uvin, ka hetphah lou thu jeng eidong uvin ahi. Thilpha kabol jongle thilsen eilethuh uvin, ka lhagao alengvai behseh jeng tai. Ahivangin amaho adammo aum tenguleh, akhohsahnan khaodip pon kasilin, adam theina diuvin an kangolpeh jin, kakunsah kheh jin, kataopeh peh jengin ahi. Kagol kapai mong, kasopi mong bangin kakhohsah jin, anu puldouva genthei lengvai mi bangin kavahlen. Genthei lunghemin kakaipu lele jengin ahi. Ahinla, kipallhuhna kanei a ahile, einuisat din kakimvela akikhom uvin. Keima jumso teina dingin thuse se jeng eiseikhum uvin. Tanglou helin kahet khah lou la elbai hon eihouse uvin ahi. Jum le ja helouvin eitot tot jeng uvin, ahao eigil khum khum jeng uve. Hichan geiya Pathen lhagao gal eijopeh na dinguva, eihon himna thala kisatsat doh ding ngai talou. Pathen in beikhencha mitlhi asatdoh dinga eikou nau sunga hi, ama tan gal eisatpeh uva, avantil theng jouse eiho lama panga, a Michael vantil, a Cherub vantil, Gabriel vantil, jen le vantil theng jouse eipeh nung uva jong, kum ni sunga sun ding bel ding neilou te Pathen in kum ni jou nunga jong eihing hoi nalai nung uva jong, dem teitei, dodal teitei, akou nau kijahmo sah nalai, inam sung uva lhagao taitom adimset nalai in ahi. Hiche ho dinga alhun nau mun chu, jani khatvei ni in meidil a kilelut vantil gilou thilha leng teni le asohte ho chu ineipu in sunga adoh a chun, vantil ho, Pathen in thu apen, vantil theng ho mangcha in khat khat in meidil a eilelut tauve ti chu. Amaho banga chu meidil chu Pathen amakho ding uva koi ahitai. Vantil gilou ho lhagao a chonse jeh chun kisihna phat amu tapouve. Ngaidam thum phat jong nei tapouve. Tunia thi jou nunga kisih jongle meidil chu ama ding achan hi thotho ding ahitai. Hijeh in tuhin phat geisang masangin, anam a eikou nau, nampin ajah theina ding itao tauvin, tuhin nam sunga Pakai in gal a eikou nau, akou nau, hiche gal eidoupeh nau, eiho dinga amatah in gal eisatpeh u, dem dodal a pang ho isopiu, insah inlang, ijat ivei, ihoubung mi, ikhosung mi, inam mi, koima dang hilou, isopi mamau. Joseph jong chu asopi ho mama in ajohdoh u ahi, amelma uva pang ahi. Jacob jong chu asopipa Esau mama in adou u ahi. Jesu jong chu Juda phunga hung peng ahin, Juda ho mama apedoh a pang u ahi. Tunia jong eiho jong lhagao a nam deilhante, lhagao taitom a adem jong adeilhante nam sung mi ho mama ahi. Ahin Pakaiyin cross a chun, Pa, hi chonsetna hi amaho chonsetna in sim hih ven, ahetthem lou jeh u ahi tin, apedoh a pang, thisan soh a pang ho dingin jong akap in ataopeh nalai in ahi. Tunin phat kile masangin, tua kona hilai muna hung kipelut, natna chom chom a, kal natna, thin natna, tahsa natna hihen lang, lhagao natna hijongle, adem adodal ho hi hung kihapohlut diu ahitai. adampi diu, adem tete a pang lai um kit ding ahi. Ahin tuni nikho in eihon lainatah in, hilai muna hung valut ho, natna jeh, ipi jeh hung ho hijongle Pakai in aw ajahsah a, lung kisih puma Pathen abel uva, kisih phat ahin, lunghei phat ahi. Meidil che louva, van muna, nang le kei jotna ding mun, alhacha teni toh ikilhon khom uva, van mun ikilhon lut Pakai in eigonpeh u, van mun ilu khom joh theina ding uvin. Tuni in meidil che louva, van mun, damun che louva, van mun ijot lut theina ding uvin. Adam adoudal ho ding atum ben tao kit taute, sopi, mitlhi pumpum in kapiu tin taopiu te. Vantil gilouvin, lhagao meisat dan athoh ahitan na. Tahsa tah a hung thohgimna chu eimusah u ahitai. Isopiu hitabanga thoh ding tamtah aumin ahi. Atin ademdal, adoudal a, lhagao taitom a. Tao taote, tao taote, mitlhi pumpum in. Meidil che ding ho chu gel uvin. Inam sung uva. Meidil jong kicheh tan, van mun jong kicheh tan. Meidil che ding isopi ho. Thoh hahsa thoh ding ho chu. Lunghei phat kisih phat aume tuhi. Taopiu te, adem adoudal ho dingin. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thil jousen phat in, na thu hinga kamu bou, He Pa. Tu nei vil lai u pha, na aw kija pha, na kamsanga nei houpi lai u pha. Hiche nikho mantam tah Pakai. O, hiche phat sunga ka nam pumpi uvin. Na dem na doudal a, lhagao taitom a, atahsan ho musit a, Vo Pathen, tunia nampi dinga lhagao meitih a nikho hijat hung tao ho, He Pa, seise teiya, demse teiya pang, ka nam chankhompi ho, ka sopi ho, ka penpi ho, ka thisan kibahpi ho, ka nam chankhompi ho, ka sopi ho jouse u dingin, Vo Pakai, kisihna phat pi teitei in He Pa, kigeldohna phat pi teitei in He Pa, lungheina phat pi teitei in He Pa, nei vil nikho uvin jong, Vo Pathen, Pathen mi khat in lungkisin nangma online a ve hon jong nangma henga, o kisih pumin nangma ahin bel in ahi. Lungset in ka nam pumpiu athem adoudal hon jong lungkisih puma nangma bel a na angsunga hung bohkhup teitei na dingu phat le nikho sempeh teitei dingin Jesu min in kahin taopi uve. Thachan u chun, pungkha hijongle apha nai ati ahin, ahijongle ama kiman man hung doh intin alo thei jeng ahitan, ataona item aman hilai a nadamlou ataopi. Neokhat beh hung kithoa na ahin chaidoh man a hung ondoh tengle hilanga pipen a tuni chu, tulai thusoh lasoh dungjuiya hilchetna poimo jeh a chu, ama a kona hilchetna ingailhah diu ahin. Hichu aman hilchetna nei jou jou le, ama in taona, Pathen henga kipa thuseina, vantil gilou hon Pathen dihdan a kihou khah u na vang pha ve ti. Hallelujah. I Pathen uvin kei sih nei lam nei Pathen kahi ati nei. Ipi jeh ham keima houte le milim houte, doi le kao, kei hou lou ho ka, iti sih nei lam nei kanei na dam. Kachate ina, keima semsa kahi nahi soh kei na. Vannoi kathisan kana lhatdoh nai, ahin, amahon milim ahou uve. Nanghon keima neihou uve. Hallelujah. Napu napa te ho khanga panin lungkisih pumpuma keima henglam jona, keima eibel nam nahiuve. Hallelujah. Meitei te nabel pouve. A Meitei te chu noise thei eideh pon na, tahsa chu. Ahin David in, tunia hatchungnung Pathen, nataitom nam mite, Israel Pathen mina nalol katan ding ahi kolai ati tan ahi. Hallelujah. Pathen te kidouna a chu tu chunga eiho dinga gal lalna ding mong mong lou. Ajeh chu leng ho leng, Pakai ho Pakai, Pathen ho Pathen, ilam uva apang in ahi. Hallelujah. Ilam uva pan kiu hilouvin alailung ama tah kiphong in ahi. Alailung tah ama kiphong kiu hilouvin, Lhagao Theng in khang nunung in eivil tauvin ahi. Ngailutna in inam pumpiu eihoupi tauvin ahi. Hallelujah. Hichan geiya ngailutna eivil uva, thilsoh kidang ho jouse gal eijopi uva, vantil gilou thil a leng teni, China gam pumpi a Pathen u, India gam pumpi a Pathen u, vannoi thil a leng lah a, thil a leng ni leng thum, Shiva chun leng ngana kahi chu, aleng lit dan chu vannoi thil a jouse lah a. Hiteni chu Pathen in ahin hentom in, ahin kantom in, amithengte maiya surrender ahung kibolsah tan ahi. Hallelujah. Aman jong abolpoi, a Michael vantil anganse bou. Hia chun alhacha teni chu hepi hepu atina ahi. Hallelujah. Sohbouvin mi hepi hepu ti chu master ati chu. Ahou a Pathen uvin eiho masanga hepi hepu ti ahile eiho dinga chu jolal ding mong mong lou ahitai. Hallelujah. Thupi mong mong. Achaina keiin April last Monday a chun ihetauvin, thil a leng alhacha teni masanga jong bohkhup ta. Ngaidam kithum a hung kahiuve. Pung 10 a kiti phat u hin, kajou tapouvin tunia surrender ngaidam kibu. Kabohkhup teitei ding ahi tin abohkhup taben ahi. Hallelujah. Thupi mong mong Pathen natoh. Lhagao min a imu ahile Pathen loupina. Nilhah khat na, ahelou hon tohnopna neiyin, ahethem ho adin alhacha nu in, nilhah khat thilsoh in, lhagao mi, lhagao galsat lamkai hi photchetna khat in, kidang kasan chini an jong thupi mong mong chu. Eiho gel a chu kidou kit dinga igel u hin, akidou tapouvin Pathen in, kakidou diu aphal tapon, nangho khut a eipehdoh u ahitai. Asa val tan, alhacha nu ahoulim laiyin sa asa tai. Thuseisah tahih uvin asa val e. Vachoi la isah got jongle amahon angainom pouvin, sa hih beh uvin ati. La isah u jongle, lhagao galsat dan chu. Vachoi la isah u, ikipah u jongle, ama dinga chu thohhahsa hi chu. Ikipumkhat uva, Pathen thu isei u jongle, amaho dinga chu ngaihah hi chu. Imelmapa ding. Hiva chun Pakai in akhut tah lhona galjona, vantil lhagao kilou ho chunga thuneina kiu hilouva, Pakai in natahsau jong, nalhagao jong, ania thatna damuna lelut theipa chu kicha uvin ati chu. Damuna alut ding jong Pathen in ama thaneina alut ding ho agon ahi. Vanmun chang ding ho jong Pathen in thuneina ape. Thikhol khul damun kot heh nei jong Pathen ahin, vanmun kot heh nei jong Pathen ahi. Abona ama thaneina ahin, hiche thaneina chu vantil gilou ho, thilha leng ho jong damuna sollut theina tha eipe tauve. Hallelujah. Hilai muna asuhgim kiu hilou, anodoh kiu hilou. Tu chunga thaneina lhon chan nga kapeh be ding ahi ti chu kibe ta chu la. Hallelujah. Ahitia nom khalou, thilha hon jong, thilha la asa tau chu ne. Hoilai a ding, kathi ding ule keiho meidil che kei ve ti chu. Khonunga dinga kivah koi eitapon. Tu khang jinga jong inam sung uva thilha sang alhom a, abei theina dinga Pakai in tunia hi anodoh kiu theina, anodoh le asuhgim kiu theina tha hitalouvin na. Thathah, damuna ahung lelut theina tha Pathen in alhacha teni apeh tai. Hallelujah. Inam sung uva thilha sanga natoh hung dom cheh cheh ding, hung nom cheh cheh ding ta. Pakai kouna ja jong hung tam cheh cheh ding. Hallelujah. Agal sang hung tam cheh cheh ding ahitai. Hin lhagao mina ve ho dinga chu kipah mong mong ahi. Hi alhachanu in chuni kho chun lhagao galsat kipana mitlhi along in ahi. Hallelujah. Ama mit tah chun Pathen loupina ho hi akidang in, eiho dinga lhagao a kipana cheh cheh hin. Adem adoudal ho dinga nuinomna cheh cheh hiding. Tua kap ho vanmun a kipa diu ahi. Hallelujah. Tua tot ho chu meidil a, jani khatvei nia vantil gilou sa thoh a, agim athoh banga nathoh thotho ding. Nathoh masang kisih phat ahi, sopite ho. Kouna jalou, nanga dinga hilai muna niseh a kakao hi, nasopi ho. Jingkah seh a katao uva, nilhah seh a katao uva, nanga ding ahi. Vanmun ilut khom theina ding uva, nanga dinga kikap e. Koi dinga kitao ahipoi, nanga dinga in kingol ahibouve sopi. Vanmun lut khom u te. Hilchetna kicheh tah, ngaichat u toh kilhon in, 32, 33 minute aum in, lhachanu phat nape taute. Manjat nailou ham. Ajo chan a aman lamkai intin, aman ahin lamkai sungin taochaina khat jong ineipeh uvin tin, Pathen henga kipa thuseina. Pathen dihtah ihou khah u, inei khah u. Eihon Pathen het kiu hilou, Pathen het nam, Pathen deilhen nam ihi tah jeh uvin. Pathen henga aman kipa thusei chaina, taochaina jong hin nei intin, hijeh tunia dinga phat ho jouse ajona hung hi ding ahite. 12:27. Pathen in anam deilhente koma thu aphondoh a, chidang namdang koma ayim nalai chu. Hallelujah. Akidan dan chu. Hia Pathen lhagao na huhhing phat hin eiho nampi phat hi nalai hin na. Eiho vil phat hi kichai nailou hi. Hia midang jouse thuguh kimo, namdangte kimo hil theilou. Taona bou a kithopi thei u hin. Hin thuguh hi nam sunga hatah kihil diu hi. Bonchauvin sun pha. Seinom neokhat um jeh a chu phat in lhon u hintin. Counseling kabol nop laitah hin ko chu kamang ta gilou vin. Isopi ho Senapati a kona hung counseling ngaicha, pao dang Meitei pao a counseling kaga bol e. Kahai pang gam dan pipi kakhat doh hitam. Apao dihtah pa sanga itana tho hi kahe joi ati uvin. Akijan sel in. Pao hetlou jong hi phatchomna khat ahi. Pathen in eingailut dan u hi jong chu example ana nasai ta. Gam khuchan Senapati langa chu Pathen hou le amaho mi um talou hile kilom. Ipi ti dan a lai mun an dal ham tile, hilai hi Pathen Lhagao vin eihoupi nau mun ahi ta hung uve. Amaho jong Kuki ti thei ahitai, hung ho hi na. Kuki a la lut thu thu ahitai. Amin hi tahsan tahsan a naho kahe ti le ipi na. Banji lut lut dinga kagel ahi. Hichong chu gal khat ahi. Pathen apha in, kipa min tuni hin, inaopan pastor pan phat an mangin, iphat u jong hi chom chu u. 11 na pat na pung kah khat kah, kigot kah le vei che kah le kichai doh ji ta. Ahivanga chu, ahivanga hi, ipi ham, kichu khop louna, ni hijat ngai ta vang ahi ti vang ahi, phat iman ding le, ta jong athum a kai a pung makhai kichai thei ahin hijongle. Hiti chu intin keiho jong nikhat ni, itaopiu idalhah ho lai dunga, lam a du a da gamla leim ho chu. Chule, nilhah a imat pau chu, jingkah hin kahol in. Khat koma chun, nanpui diu jingkah le nache mang lou diu. Adongmanu atinu jong chu kou diu. Jingkah tin le kipa thu isei uva Pathen koma, hiche hi chapang hi check bol ding, counseling jong bol peipei ding kati le. Mang jal u kahol mo. Kakidoh to, a number nanei a, a number nanei a kati, kachate jong anei lou, apa khat chan kanei lou chu. A number kila lou khat na timing a hung valut ahi jeh uva chu. Kapohnat kei u, ama hi la hung boi teitei kit ding iti ding tam. Satan, amasapen a Satan sagi pot hin sagi an kipui be ji ati hi. Kadam tai ta lhai mang thei hi nai sai lou hi. Bible in thilha sagi pot in sagi an kipui be ding ati khu. An pui thotho ding. Ahi chuni le chun apengthah ho chu imacha lo thei talou ding. Apengthah lou ho chu amasa sanga khoh cheh a bol ding. Hiche hung ikihet ngai. Tuchun mi 500 val ahung kon e atiuvin, heulam, atiuvin, kathusei ngai tah kati, among nung ngo sa lheh ve to. Iseisah got lou chu kei chu. Nadam uva chu ipi a jam nei vang kati le. Hichu chu chuti tante kasei ngai ne, in ti ve to. Kei sei ngai tah kati chu. Na, phone e vanga ta ki kakina u ta chu jo a chu. Kei sei jo ngai in kati chu, ipi a na jam a min sei ta kati chu. Hethem kum tau. Ati kit. Ipi a na jam mang u ham kati chu, ipi thu min ta ta na jam u ham. Ta chu ipi a na hung got ham kati le, mi 500 val ahung kon uvin tu hin, agichan kaman uvin ajam go in, gamlanga lhai go in, kola chu lhai go ta chu. Kan man uvin tu hin kan pu ve nei hethem uvin atin. Henge jong kati hin, i jong kati hi. Thipbeh a phone chu katha e. Ajeh chu a value hetlou pi chu. Angaina dan chu kadam uvin thil ho nabol e nati le keiho chu kipah kei ding ni sa hon. Kon khat in nadam lou taopi ding hi taona mang ding ho kipah ding a gel u chu. Taona man ding hol le le na taopi nge ti ho kahi pouve kati chu. Jesu mina kakiletsahna number one. Koimacha na taopi nge ta da sasa hol mi kahi e. Nadammo tao ding chu kipah kei ding a ni gel ham kati chu. Tuni jong mi 50 hin chu koi tile kachai dam kahe pon. 20 jong kachai hon lou lai mi 50 val e. Hiche chu nikhat a 50 vei 100 vei kitao kiti chu kichim kigim ahi. Thanop umlou hi lei bouvin. Hiche ho jouse jong hi ihet khen thei diuvin kadei in. Tua tu phat ni hilchen ding mong mong ding doh kahi. Taona class la go kahi pon. Thil ho jouse kihilchen u ngai in. Taona value ihet lou dan u le, taona imacha igel lou dan u kapohnat chu. Tang chu isopi teni u Naga teni khona chu doi kan suh. Ipi a na kikhi ham kati chu lim jong kan kap doh. Kati le. Nat phalou ho hung lut louna dia kakikhi u ahi tin. Ache na kikhi u le nat hung lut talou ding a ipi a lai nan pui ham kati. Tampi tah chu khipi tah amit a jong, abil a jong, akam a jong. Kadip lou e ama chu tijat lut lou ni na thi. Pathen houin hoilai ham kati le kahe he, kakholang uva houin lentah khat kanei ve. Hiche Pathen houin ahi. Pathen houin nasuhmang a, Pathen houin nahol lele chu dih am kati. Hiche doi kikhai puma taona kaman lou te katiu le. Tu chun asut lhai. A it thim kei kit. Ajeh chu 20,000, 50,000, lakh 5 man. Oi pu toh khat kasut hon chu lakh 5 man e. Eimi ho khat in an kikhi. Ahi chu nanungpi ding kati u na, lakh 1 ho tabang chu advance a pe uva. Nanung la jong le lunghang dei ta, ni ja ni kikhen ko te lha khat ka kikhi diu ve te. Lha khat khi ding a lakh 5 la u chu. Ama na khi chai phat a khat ten lakh 5 mama kikhi kit ding. A haosa ta ding dan chu jantra sempa chu. Ahi chu batna chu lakh 5 man a ni kanungpi sah hon in. Lakh 1 chu chuti tante. Ahile maicham ijat a koi mama chun 100 a koi. Tate ni khun 50 a koi. Hiche a lakh a lakh 5 in kikhi jiuva, 20,000, 30,000 a kikhi uva. Taona hung phat lou le 20 rupees, 50 rupees. Hiche chu ana chong cha le lha diu. Janin ka jong nupi khat kan housen. Maicham bom cha mai chu bang si su. 200 chu 50 nga hol ham, 10 khat ham khat ni hol a kai got chu. Ipi nabol a maicham bom ta chu natham ham kati le. Sum kakikai e ta. Hiche chu nangin direct a nakhoina thei pi tha nanei ham kati. Hot dukan neisa, hotel neisa la chu sum nakai ham. Nei dong tang. Sum non nanei ham tin dong na dukan kakikai nang. Ala mi khat dong tang nacham tai bra maicham bom ta chu nale ham. Hou tin ka housen. I hin dan ho. Thasit sit um chu me, tou nom nom na tao nom jong um lou pi chu me. Kani te khat dang man tin, lam na taopi da, nan ngaichat dan, te kipah kei uvin te. Hinge ta na kipah kei da, taona jong ipi ham khat a igel u ta chu. Jam man um lou tabang a igel u ta chu. Doctor nache uva, thempu thempi kom nache uva, jantra nakhi uva, laidung a mi jan ho chulai, khopi venga, Tuibong koma, mi jan pa jong, chua hin nahung a, achaten kapa thi dei tai tai, ihung pu hon a, ipu toh thempu pa. Kache hon a, akot nu kalhun hon a, saleng lung in tin Jesu mina kapho hon a. Hiche chu, alai, avet man umlou ti pa khun a. Hichea chu ajan di ho chu list ana ladoh le, kavet u le vo, KCC, KBC, EC, abon a jih kit chu. Pastor te cha jong thum lang jao. Abon chang keiya, adoi sese toh lekha toh list abon a, evangelist pu koma nang hal lha ta na ta choi a, Jesu mina hal lha. Ama hi lhunga ana kijam kalang le adoi hou thei hung talou. Ata Jesu bou kakisan dei tai, kadam dam le, atia, kan taopi na dam ta, tahi kipan kit ta chu. Kipan a, nikhat jong chu nungah ni hi an jan a. Ijat nape tam kati le 20,000 ni kape tauve. Ahi chua khu bahlong ho themkhat toh. Jonglha ho themkhat toh ipi pama ui thei chan kha suh uva tui asem uva. Neo cha cha hoilai lai kho kinusah uva. Amahon amasapen a kho ga anupi kit jeh uve. Kido chu ahitai. Kiseidoh da tante. Tahi abol kit ta chu. Nikhat nungah khat an dop lut u. Oi pu John in, nai khat na savun kila ro ta boi aga ti le, hinge oi pu an. Amel ahoi thim jeh a chu, a phone number la da ti ham ahilou le. Themkhat kaki selfie got, lim kakikappi nom thim hon chu. Hoi sel sel in tin. Tonna tabang a nai khat, nai khat kila ro khan ti le hinge. Ka tha si behseh ta lim jong kikappi te. Hoilai kakijen ham nahet uva. Helanga khu pastor khat na me ti uva, taona mang khat. Numei jouse chun thahna savun aladoh chu. Phatah tah a maitoh chan a chunga pat a noi langa ana hoi lhah jeh a. Anoi langa lhun lhun le savun chu aladoh chat chat e. Hachi mong mong o, hachi mong mong o, inam mite hachi mong mong o. Ipi ti dan a chu itoh uva chu savun um mong mong ham kati chu. Pathen in numei ho sem a le chun savun hap hi be ve. Kapohnat mong mong. Kaloinu khat hi kache ta chu Chennai a pat a hung a. Kaloinu hi mi school na jong na ding chu. Ahoi, ahoi, apple ho jong nasa. Ama hi kache le, nanga hi achung langa ipat angai e. Ahivang chu achung langa pat dinga sangkhol ho an sul a khat nun. Ipi taona mang na ya nangin achung langa noi lang nasam ta bang ton lho be an da ha. Training kabol khom han chu. Ahi chu bolna chan na ne ma chun a training chan geldoh a kaloinu chun. Bang ton lho be an da lha. Vo ajipa kicha kia kadei kei vang. Heu in lo hon ta dam ta imacha cha lo ponte ichi phat da kakiti hon chu. Kei hung kijam ing kating hin hol sang kati an hol ta la na achin ta kan lho a. Alol mi hon a leitol a mi Elia in dalha di kati hon che. Ahivang chun ka bol hon tapon. Ka bana nu ang cha la ro ka masanga cha hung doh sun sun savun a chuti la ro ro ti chu. Kei an hol hol a vo ta ka vo a kan dalha ahi tin. Hitabang a chu thil het khen theina jong um talou. Ahi chu ho dodal ding um talou, ahi chu pho ding um talou. Ati chat chat case kan sei chu na mu jong le hin, hung kiphong tau si lou pi chu. Ahile, Vaiphei nunga chapang khat in Red Cross road na pan a, a kitaosah kit ta. Ni gup na dalha ding ati chu taona mangpa hi. An dalha. Ani gup nia nu le pa avea che le na ham thei talou. Ai, ta an polut nau chu va. Ka vet le ka het chet. Oi, pu te insung langa ka kidop lut hon ta chu. Boi, ina ti ham kati le, hung kap ta chu. Atahsa jouse ka hodoh na ka vet hon chu man thei hitalou. Man thei hitalou. U Ngai, cha chu, U Ngaineikim toh, U Hoineo toh, Kimneihoi Songgila nu, human right langa nute ho hi, kou ving kating, hiche taona mang nu, taona mang pa le hita thilbol pa chu, mandoh utin chi chapang dang jong ahen e ati chu. Koiman aseidoh ngam ji talou. Hiche hi suhdeh a pha lam kati le, apa chun, athi le thi tang kau, houtun hung gen da mai a, o ka lau talui, kiminse kha talou de hi, kou chom ten eihe khan lau. Kou chom ten ahet di dan a achanu chu ahita chu athisah. Atahsa ho mun ta, tahsa ho jong chu seida taute. Thingkeh a kijep ma, ipi a kitat ham jong ti pi ti pi sa mihing tahsa, chapang kum 14 kum 5 chu. Hita kibol chu. Thita chu tai, hung jong kitha ti mu jong le kisel le le. Ajachat sanga cha thi chu dei jo chu. Achu chu josa di ta chu bol bol jing di ta chu. Nungah chapang khat hung kipulut kit. Mi pasal ka chate sese ajon jong le jong jou lou. Atahsa chu atom be ta chu. Exam ka chai uvin. Va a ka chiu le. Theitui la ka loi hon pem khat eilhah peh uvin. Numei kei changseh pasal gup ahi. Nilhum kiang kiche mo van polut. Ana, ana ka jan dam ana. Susanpur la ipi natiu tam ho langa ho ka pui hana, counseling ka bol hana. Lhani lhathum ka jan dam hana ka soldoh hana ta. Lungthim na am thei dan dan hi akituh hi. Hiche jong hi siat khom a pha kati chu. Tuna phat in piu hi ka kipa chu. Mo mo a o Pakai manam manam ta kichai lou be chu me kihe chu me. Jani dunga Henglep langa nungah chapang an polut nu. Ajan jan in doctor le ka pui honin. Tuni lha pung 4 hi kei phat ahi ti chu. Chiva hin kiguloi in kiguloi nei tin, Kau Kim Boi in, in no no jeng in. Nang phat ne pung 4 a na chi de tin, in no loi loi in, chi phat chun. Ka ga kigo na hi le ka lungthim a hin Nu Chinkholam koma chin tin mi khat hin ei houpi. Tuni lha hotel langa kijo a ka chi sanga Nu Chinkholam koma ka chi de ka ti le, ka ngei phalep lang nia pang pang ta ei be a chu kho ka he tapon. Ka sei na ngai de tin, numei ijat e je na i pon ham ka het hon chu. Mi ijat na kitol uvam boi ka ti le, kei hetna hi mobile dukan dung, pon dukan dung, kol ho na na tong ho. Ai chu le kol ho nunga dukan nga, kei tabang hi mi 50 kai ve. Timing ka kihom ji ve, hotel jong ka kihom ji ve ti. Lamka sunga hotel um tho dan. Hiche va chun, keini jong ka pun a behseh unin, doctor le ka pun, doctor Hegin ka kouvin aman counseling abol in ahi jouse aseidoh ta. Atahsa jong chu man thei jong chu Pathen in eihetdoh sah chu. Ka ga tao peh ta, ka ga tham le sung kitham bang jeng chu. Apple lei lah chu niam talou. He, ka ti chu. Ka puilut pai pai kit hon a, insung mi tiang ka hesah hon nai poi tu chan. Ka houpi hon le tuni lha a ka phat ding chu ka ngam tapoi. Atha a ijat chu aman tam, alha a agent nu hin ama a phatsah kit. Jingkah pung 7 chan, pung 8 chan duty ka kipa, tujan pung 4 a pat a jan pung 8 chan ka duty ka ngam he. Gollhang khangthah sangin upa te ase tam e. Ka hon, kei nong ka kapi hon ta. Hichea chu doctor la kapuina, doctor Hegin jong lou ho, doctor ho houpi a, khulanga hung lhailut na, counseling abol a loupi a kanpui hon a. Aning kah chu bon a katou hon, apa kakou hon ta chu, hung ta chu. He o, nao hi itia um pan ta. Kei nang le kanu kakithopi de, sum kalo de ta chea hi um a. Sum nan thot jong tile khat vei ham khat chu 4000 in thot uva, adang an thot te he kan khol de ata. Tunai chanu hi min eiti tin abol tan, nochi ho le ache jin, agent ho khut a lut tan, akijoh sah uvin, hiche nao hi ilo din ati tam, idamsah diu ham, napuidoh dem, ingahsah diu ham kati le. Ijong lo ngai da, an bolsah kit u le tho u le kichai chine, ti tho. Video kakap doh an. Oi, Pu John koma beng tang o kati. Apa cha ngei phalep ta beng kihei le be, kena kisuh hei le be di chu kanunga. Achanu hichan chu lungtai chan chu kana lhun tauva, hol le ti lou. Hiche chu ipi ti da diu tam kati chu na, ikisem phatna diu tam chu me, taona seh seh kaman hon lou pi chu keinin, gal lentah kasa hung chu. Hahsa behseh. Hahsa ban. Kau Kimboi ati ta, Kau Lhingboi ati ta, agent ho jong chu, nunga kul, khatnu chu jine jong kinungle, Rengkai a khu, Malveng a khu in Bahara a um. Mi hetna chu chapang school kai kaumpi ahi ti, keiho chu school kai a khosei, college kai ahi ti, neite koma, an neite an jong hedoh lou, achuti umsah u. Amaho chu agent. Koi tabang kun jil nom um am, khol jil nom um am, hoilai a koi a thah Lamka hung lut am, list a lah jiuva, bazar dunga khovah jiuva, kei jong bazar kakaina in doh u ahi ti. Hoilang ho nem ti lang ho kati le, thil khat na nei khat nom am tin ka number la la uvin, in jol jol lou le kanom ahi ti. Ahita chu mi taokhomna dunga che jiuva, bazar dunga che taona hon jong, houin dunga jong hung jiuve ti. Hiche hi gampam school kai chapang che houin a ijat hung lutna, gampam a kona um che che a mi ijat um ti kho, ahung vetlhah jiu ahi ti. Hiche ho mi phalou ho chu na. Hiche ho vetlhah chu hung jiuva, hitiang chule number ho alah jiuva, ken jong mi thum lang kapuilut tai ti. Kaloi ho dukan a natong dinga kahung thah ho, kaseipeh le thanom in tun amaho thum jong ajao tauve. Taxi ho khu kakilah jiuva, amahon hung poh jiuva, hung thah jiuva, hotel number le kipe jiuva kati, amaho agent hon isol sol nauva chu kache uvin. Kakibahpi mi 50 tile, adang jong ijat um da dem kati chu na. Ahitai khat khat na guh thei chan kaguh hon a, lah thei chan kalah hon a, gal hi kasat hon a kei loi apoi. Kalal mong mong hon in. Achu taona man hon chu kithanom tan tan hilou pi chu. Akithat go, kikhaili go, thilha te natha go te. Ahile, ipi pen chu ibol u le chun eikidem talou diu ham kati chu na. Tunin kati chu naote hon apun athei lheh uvin tuni jong. Phat in pe nau chu thilsoh ho hilchen in ta in pe u chu. Anom nom sei tauvin te don hih uvin e kati chu. Ahouin jong kailou, peng jong pengthah lou, Pathen jong houlou. Khama phone, WhatsApp a, jakham phone khat kichoi uva, alupna uva, ami ami hi bou chu. Ahi chu chu ipi lai boipi diu ham. Achan ding um chu me amaho jong. A Pathen lhagao kiphon le adem u le, Satan imat u le adem u le. Ahile Pathen ihou chu, hitia hoina dincha khia, hitia dincha khia uva. A Satan jong chu um thim thim a, Pathen jong um thim thim a gel a. Themcha khat um dan a khu gel vai ta hitauva. Huntung te tam tonglhang te Pathen gam nga chu itho diu tam kati chu. Tongkoi te Pathen hou chu itho diu tam kati chu. I Pathen u chu eihoupi thei Pathen hi chu, living God hi chu me. Hing jing Pathen vannoi miten milim semthu ahou ho khu ham theilou hi chu. Eiho Pathen chu nakou le nahou thei hi chu me. Anop le meilom, anop le hambo, anop le song, anop le tui, tui jong thisan sosah thei Pathen hi chu me. Ipi dinga chu hiche chu napohna u ham. Thilsoh thuphon a nanung geldoh uvin. O, tu jingkah chun news kavet a chun, Kangpokpi langa inaonu tah chu machine khat ana kiladoh thei le kati dan chu. Inaonu jaolou hi poupou le itin kakipa tadem kati chu. Asetna hilou, Pathen lhagao vin ana seisa. Hiche mihing pa hin, jat dangte, nam dangte kana hi iman agel pon apun apon, tu hapta sungin TV that hih uvin, ve uvin, news gimnei tah, thum hung soh ding, ahivanga ama soh kha lou ding. Chomkhat jou tengle ama umna muna ajumna lentah kasuh jum ding ahi. Keihon chuchu kageldoh. Ahivanga inaonu ajao jeh a chu kakao kapohnat. Ana jao lou hitale, o, kanao hi kati chu. Ahitah khalang kisona lungkham tamtah, lana khang khamul kangpa ho. Eiho iti thi vai kavang va hole tilou chu. Ta chu lhai lele ta chu me. Ama leitol a kipatdoh jeh a ama mi jong dimset ti chu. Anat dan hin hetave ta. Hichea TV that hih uvin news a kapeh ding ati nia chu. Train tampi hung kitat to a. Bridge saotah hung chim a. Ipi ipi ham thilsoh gimnei tah thum hung soh chu. Kidang tah chu chini jong chu keiho lang TV ka off lou a sun a jan a sei bang banga chu kakoi u. Hung soh tahbeh chu. Hiche Pathen, hingjing Pathen, donbut thei Pathen chu inei u. 2002 kum a chu, 2002, 3, 4 sung hi, kei hiche gam a chu kaum chu, Gujarat gam a chu kaum ahi. Tua hi mihing pao tah hin veng khat kahi uvin. Ama hi adang hon athoh lal u chu, Muslim hon athoh lal u chu. Thoh lal momo. Pastor te pacha ho thum, pacha teni, pastor te pacha teni, le leiva ahinga ana hal u chu. Christian ho kichat thei dan dan u chu chapang pa le apa chun athi kona. Kaphuh la ding Jesu kanei nai ata thi chu. Ahi chu chu police ho, akoma ding hon athusei chu ajih doh u chu. Kaphuh la ding Jesu kanei nai akhoh poi tina pa chun a mei lah a chu nuisat uva kalih sah. Ahilai muna chu kaga che. 12, 11 ham, 10 ham khat na chu ahal u ja, 12 a kaga lhun. Kalhun lhun u, January ham February ham lingpi kihon ni chu kaga jao u ta chu. Jingkah a matah a hi kanao hi kasil a, naocha toh kei bou hin chunga chu kaman a. Ling ahung kiho chu pa kaden, inching gin ho chu ngai ngam hitalou. Mi ao gin chu ngai ngam hitalou, agimnei dan dan chu, keiho umna jong chu khi lai vanga chim lou. Kanao atoh a kakipam a, akiu changa, katoh langa kakitol suh hon le, kanoi langa tehse ho, ahilou le hatlou athi ho chu apohdoh thuthu. Hiche pacha teni kihal lihna mun, town sung chu in khat jong kitung lou. Abona asong asong a chim lha. Pathen mite akisuhgim le ipi lhung ham ti ahet u chu me. Orissa jong imu chu la. Kei that dinga ho chun, Orissa mein tera khandan log, tera bhai behen log, kitne log ko maar daal liya malum hai tujhko? Tera number aayega tiu chu. Orissa langa kithat ho na kihetlapna sopi ho. Amaho bana nang naneh ding tiu chu la. Iman ding ho chun. Natha jou uva chu ipi hung lhung ham nahet nam kati. Marne ke baad kya hai aapko malum? Sai ho lunghang uva ino suhchimpi uva. Sai chu koi nan tildoh ham? Koi pastor ho kitol a Orissa Christian ho phu gala ong? Koi Christian ho cha Orissa Christian ho phu gala ong? Khat cha cha kho pha ngam ban kium lou va. Pathen in saipi ho ganhing ho tildoh a. Saipi hon eino suhchim a. Adalou uva lona ji hetlou piu chu la. Wo, huipi gupi kithoa. Tampi tah thiu chu la. Hiche uva chu akihetdoh toh chu. Tuna hitabanga hi thilsoh jouse jong hi. Demnopna le isei sunsun hi. Pathen thu a jong tiang gel talou uva. Chinkholam le thilha ho le GMA te ta. Hitia mang jeng ho chu ipi dinga napohnat u ham kati chu. Tuni chana hi nam ngailu dihtah houlhacha aum a, nam ngailu dihtah nam natong aum a, society ngailu dihtah society a lamkai pha aum le, hibang lomlom a ni 600 val, Kuki nampi manthahna dinga kikhom ta, ipi dinga ihung pho lou ham kati chu. Nam nangailut lou ham kati chu. Ipi dinga phone a nadem a media wal nabol bol ham. Jukham nahi jongle nangailutna, kanam mite hijat mangthah ding ahitai tia napohnat le hung tange. Ihung pho tavang, chilan hung ding tang. Thilha sanga jong man tahih uvin. Mitchol bai jong buipi tahih uvin. Taona jong mang tahih uvin, chi nampi douna tia nahung sei tang o. Adih le kajui diu chu me. Ipi dinga i modern dan a phone a i kidou dou a, i kidem dem uva, i kiphin phin u ham kati chu. Nam ngailu nahi le hung tang. Tunai nampi lhagao mei ti khom chu me hung hoi. Nam ngailu ho kitou chu. Amun jong chon taute aphatai e. Hilai seh seh chun Pathen ampoi natiu jongle. Koi hoi ni ja diu ham hung tavang kihou tou te kati chu. Pastor ho hoilai hoi pen pen nadei uvam hung uvin lang, keiho hoina Pathen lhagao um jep intin, hilang a khun kikhom ute lai dalha taute natiu na, kei vang kache di chu. Lhagao mei tia Pakai a lunglhaina dei pou le kache di chu. Hiche chu hintin tunai, puna hiuvin kati chu, tujing tun chapang hon apohnat val u. Jan ni jong lamkai ho mite kihou khel deh deh jing u. Thipbeh uvin donbut hih uvin kati chu. Khol khol leu chun, o, an neh kun cha jong taona kiman lou ho hi dei bou ve limsa hih uvin kati. Bu jong taona mang lou a neh um intin. Hoilanga chun sum kamu dem ta, hoilanga lhai le la, lamkai pha ho la vah le le um intin. Tuni le iti la khamthei jat lhoh doh dem tia, lou chang boi a boi jong um intin. Ipi nasei u ham kati chu. Nam ngailu mong mong, Pathen ngailu mong mong hon, tuni chan in chulai mun hi hung lon tin, asei nom khat hung sei tante, ibol u adih lou hung phoh tauvin te kati. Na Bible chang sim u jong kangai nom pon ngadoh uvin lang. Na tao tao jong ngadoh uvin lang. Hiche thilha namat uva nasuhgim ho jong nga uvin tile. Ki show off na kibol hilouvin, Pathen in Satan galsat dinga eikoi jeh uva, Satan ho umchan chu kiven kan vetsah u hi bou chu. Kum 33 sunga phone jong kachoi lou, koimacha jong kavetsah kha lou. Gamdanga nadam ho, gamdanga thil kidang ho khat cha vetsah ding proof kanei lou pi, phone cha kakap ji lou pi chu. Tua hi aphachom ding nama dia tiuva, media tiuva, phone a ilhau le, atahbeh a thi ding khat jong hingdoh ta chu la, alam u. Aphatna phachom ta chu ni. Ahi chu jeh a chu, chu chu in koi thu ahin. Pathen kathangvah in. Hijeh chun eidem ei kiseiset nau naoten apohnat val jeh uva chu, chule jan ni thilsoh men, hiche khu hilchet ding ti chu adei uve. Chule adeh in tua, inam sung uva dinga nu le pate koma kahilchah nom chu. Nang bei a chate ho school kai a nakoi uva, in bahar a nakoi u le, avelha ding le mopo ding, nu le pa khat beh ngansi uvin kati. Thinglhanga nang jou le a noptah nakigei a, nachate langa school kai nakoi a, atamjo khamthei nei school kai ho chu. Anuten fee athot ta, fee lhung talou. Meman ding athot ta, meman lhung talou. Jan ni khat vinau mi nga lang kaboipi hon. Hilai lah a in bahar a um kai ve tin. School kai taponge tia kigel lha a taona hung kimansah. Boi, ipi dan nakai lou ding tam. Anu jong jao mai thei, anu jong ahung kap. School iche ding teng le, school kai a kikilep chai loi ho toh, khat in a kijot lutna kibol ji hin, inu ten school kai isah u kakai ji hi ve. Kamin u kakikhum jiuvin, hap phat a khun kahung lhaidoh jiuva, kikhen toh ka chu chu kabol jiu ahitai. Attendance bou kachoi hen u, kataopi hon in, anu jong kaseipeh hon in. School kakai a le kaset pai ding damun kajot sang kai taponge tia school kai talou e khat pa. Counselling a jong hung intin, anu jong hung kikhom mai thei. Hichan geiya chu nu le pate hi themkhat ihansan dom ngai ta. Ipi nasei sei u ijat ti ho khu ngah ro de nute ho. Naphatna ho hi Satan in chance la ana nei bou ve. Kei ahanse kei nati u kakipah kei bou. Kei vang chu ta chu nang deh dol he kati le bou. Anu kaginchat lou bia Thangboi kati a. Ahatpi na chu chu sei ta. Achu chu min chapang hon ahet u chu na. Vei le di bou chu tabah liuva. Mi hen iti le khat le di bou. Koi koi cha jong kavoh kha tam kei jong kalunghang. Anu ten ajep thei lou beh na ta kabeh pi ji. Ichate u neo khat nu le pa ten igao igou he van go. Pathen in gam ipi ten la gou lo ti cham ho bou che hon ipi jong ilo sot diu nange. Pa banga lun ding le khang som khang som ati chu itu ichate u seina hi chu. Tunai chu chu sim tup lou le eiho kitao tao jong le ipi a kana dam kati chu. Amaho chang jong sim tup na ding idea inei u ngai. Chule jan ni thilsoh pen ahin. Satan, ipi pi ham, WW a kidal ho tabang na kidal pen hon jong chu an kai uvin ahile. Ka vet le ka len nui ja chu asim thim thei dan dan u. Sap pao a, khat abol uva kidal sah uva. Hepan, akili le le nona, avon hon anen ja chu ka re, asang khol hon mi hung khol jin u chu. Von jong hin kipo lou. Ahi chu, ajou le kisil sil hon le, kikhelna ding nei hon lou ding, sangkhol thah khat toh ana choh peh na ta. Ahi chu, numei nu nu chu, Saikul lang nu chu apeh a, kei koma um nu chu kei ipeh hi chu. Ahi chu, akikhelna ding von ka ga lah peh u hi keihon chu. Hiche chu, akikhelna hon ding beh von ga kilah peh nu itu ta ngailutna peh chu. Moreh Elena, Moreh YouTube neipan ipi an bol ta. Ahi chu sum hop lai ta chu akidal ho chu prize pe asin pehdoh na nei ta hon bol u chu. I mi dem thip dan dan u na. Ahi tiang chu thot u. PS in thilha ho sum ahop pe ang tiu. Moreh Elena chu Moreh ipi simpa khun, ipi ti an bol tam tile. Prize hepa in prize ahop dan a khu. Dem behseh lou khat a khun dop lut chu. Anoi langa chun aphoh uvin. Nang lai lai ni tai tai ham nahi ma tile. Ama a, sum hopna chomcha kan dop lut. Na dop lut le bon in dop lut doi bra tham cha khat na la do nan dop lut na ma ti pi. I dop lut le bon a dop lut di chu. Hia chu chapang ho kei umpi ho hi alunghang tauvin gollhang get lang ka nei in chapa. Kei mi nu lhingset chu kahin. Ka chate asang jong anem jong ding, alungtong jong dimset. Iam ta alou chalam le hou neo ka dindoh sah le. Ta jong khala thim aboi thim a ko hou neo ka ko khum. Amai meithal jong ngai hi ve ta thingbong khat kipiong le phasah pi khat achai di. Ahung nasa diu, ahat diu am le asangpa ka ko khum kit. Sap pao langa hung kichih sa ma mi ni lam ahile, Lulun a sam umlou pa, sam akihoi ta chu ama jong. Ama khu ka ko khum a le, kol pao, sap pao nal deh jeng. Ama scientist chu. Nisa lhasa kisem dan hon chu ngainom amam jeng. Ka lhinset u chu. Thil dop dem a mitu dam le Thangboi am dan chu Thinlal iti le ga phat phat kit jeng. Chapa kikimsel a ka nei tho hin alunghang uvin tuni chun. Abon uva YouTuber hi kit u chu. Asangpa YouTube. Thinlal khun chan chunga lung-oi. Ati kit e. Ka YouTube man ho na la nal thei he. Ahile khat pa khun, Mangcha khun, Lhagao va Israel. Ati kit chu. Masang langa chu khul kun kahi nati chu. Kurul pao ta phatah tah na kivop lai chu khul mi ana ti. Tahi Lhagao gam ang lun phat na Lhagao va Israel ati kit na khel kit nai te. Ana la ka nal theu ka channel ho jong. Kha khu Roland Khongsai. Ati kit ne. Kan ko va hi mi ka boipi phat na tu dun lou ta chu tu langa. Ji cha bon va YouTuber lai phat va boi. Kan ko ke va YouTuber ka hi. Thanglinsei Haokip YouTuber. Kim Rebek GMFDI. Kan ko ke va YouTuber ka hi. Mi atu dim ta lou kap nom soh kei u. Jana chu ka lunghang doh intin. Ken jong khat ka kihon de ka ti. Thanglal in jong kei jong khat ka kihon de. Amin ipi na sa dam ka ti le nangman na he nai ka ti de. Kei a chu ahile ka lung ahang val le ti a. I lungdam kha lou e ja chu ka YouTube min di chu ka lung ahang val e ti chu. Min aha vet nom di dan na. Ahi chu chu ahile chu ni ka ti diu tam ta hi. A chu chu apu na nu ta chu thil ho cha vet nu le ken boi lunghang hi ve. Pathen in hiti na sei angai uvin na. Thilsoh di jouse Pathen phasah lou asoh khat cha umpon. Eihon gao vision mang ipam pouve. Hepan jong asei sei jingin. Aumna chu lah dim intin lah lou dim ve ta. Amang jouse lah ding hilou. Nikhat nin mang khat kanei in. Ka haosapu jong umnan. Hepu hung tou ta din tu jingkah kamang hi. Mang jong ahipoi a, imu khalou nu chun mang kanei e kati le. Na sei ta ngo atin. Pastor Seiboi, nangin namang hi dih ji lou chu ati. Ama chu kasei ta chu, haosapui kakoma katousah. Chang lei khat a kache le, chang beh khat hi green, khat chu a-at khut chang u. Haosate lou dan a a-at u. Khat chu ahile kideng ta. Chi thum a kamu chu, ahile, akiden dohna sa a chu soh kibat intin, hitia kalui le, kamang dang a khu, hu ta kapen ji chu soh khu lui le vacha kihoh chu. Kahoh got nai le, hichi hoh thei ahipoi, hoh hih in ne, hoh thei ahi, ti. Kahoh lou. Abana chang ki-at chu, nang jong chang deng in kahin kou ve nahung ding ahi. Ahile akideng doh sa chu vacha naneh phat na chu, hu, kaga ti chu, kaga hoh chu. Ahile abana chu eng lei nalai chu. Haosapu koma kasei in, he pu kiging u te. Tuni hi, tuni le jinga hi mi ni thi ding aum in, ikinaipiu hile kilom thim e kati le. Haosapu hin, mang chu hoilou pi chu nahe lam ati. Ahile kakihou chai chai hon a chu ka inkom chan a naosen seithei jan a chu ka chu kajah u chu kakhovah kei. Ken kalungthim a hin pui u le kati. Kium theilou chu aka gin kajah chu kipa man nang, iphei chunga khup lang kikoi nang, atuntun hu kibeng le, abol ho khu lhaidoh inte kati chu. Kataopi ding design jong hin kagel chai kei ta. Ahile ka upa hin pui uvin ati le ahin pui lou dan u. Achu chu jingkah chu kamang kasei chai chai hon a chu he lam nao athi e ti chu haosapun ahin seipeh. Ahile ajinga chu haosaten ana pansa nadamlou ipau. Hilai GMFDI a tahsan a pengthah hi chu. Ama chu operation na chu nasia, akiatna kona chu nai hung lengdoh a. Asung lang chu septic ta boi a thi e. Kaga chena hile. Kaga taopi nia, kakilim kakilah hon a, anuina bou chan koten avet nom uvin kahin pen alim ho chu anui in. Keini imu chu kipah anui. Vangam ngai thu le lhagao thu a kahin houpi a kahin dalhah hon. Athi tan Lambulen a kaga che hon in, athi kona chu haosapi koma hi, boi ikingailutna cross ahi, ti sita hi bol. Anaonu ta hi alha chu. Cross avetsah chu. Thengsat Jesu kingailutna cross, vangam a iche khom ding tina. Van lang ave in, Oh Lord atin, English in taona khat amangin atan tai. Thina vanga chu kakipa dan chu kipa mitlhi longa kakah a kahung kile chu. Mangai vanga chu kidang chu la, kahung kasei jeng haosapu koma mi ni thi ding kaga ti kit chu. Tuna khat thi a, apeh peh na jingkah chu khat thi chu. Achu chu mang kapam hilou pi chu, kamang chu katahsan hilou chu jongle, kidang tah imu lou hila jingkah pung 5 tana chomkhat kaga mitsin a, hiche mang kaga nei chu, na kamang kati vanga chu kicheh val chu, kasei ngam chu. Mang vision gao kiti chu akipam pon. Tun jong kachepi deh pon. Jannin jong mi khat ahungin, va, asei jouse chu gao vision ngen chang sela kalung ahung hangin. Pathen lhagao kiphon tila, in khat kajah ding cha chu gal kipan ding ahi ati chu. Achu thuphon chu ana jah phat uva ana che uva, thuphon jouse chu amosei a hon akisei. Nupi thum tahtah. Khat nu chun chunglanga nam sepai ho koma in heh nalai u chu. Gao vision apam. Thingphung khat ahungin, alhuin. Tuibung langa koi e, PS ten vangsetna toh ati ho tabang. Kamanga chu sohlhu phung khat ahung pah in, Phungzathang ten langa pah in, sahlang tia pah pon, ti tabang. Mi hi akhot he tua taona man peh jing le kamang kan san ding kaseipeh ding ahi ti Jesu. Khatvei thik thah nga kahoulimpi a, nang nga lou le nakisih ding katipeh. Ahi chu nu gao sei chu jan nilhah tah khatvei nilhah chu ahung sei u chu. Ahung sei uvin ahile kalung ahangin. Hitia chu mang gao vision, Pathen in nahetsah thil um ve toh, gao vision ngailou, hichu gao vision toh chun kibang hichu. Um hichu me. Aum vanga chu pam ding ma pam lou ding chu. Hiche hetkhen theina chu poimo. Hiche tabang thil tampi um jeh chun tun ikidem uvin, ikitaitom uvin. Ahinla, hiche chungchang thu a tan na gel, tu chung thuphon a, ajom pastor pan jong ahin seitan. Kalungthim sukha chu kei kakipana pen chu adang ahipon. Hilai hi nademnau mun mama ahi. Lhagao a Satan gal kajo ding ahi. Ahile, itia chu jo a, itia chu Satan ho chu itiem ihet talou piu chu la. Mo Moreh a chu imu uva, iti chu Satan gal iti ajo a, Satan gal iti asah na, iti diu ham ihet talou piu chu na. Ahile kidang tah chu Saikul gam a pat a chu chapang chu hung a. Sugnu gam a pat a chu chapang chu hung a. Singat lang a pat a chu chapang kum 10 chu hung a. Kicha mama a leng ho umna jouse hung seidoh a. Thuphon nia ahah dan hung seidoh a. Aman hung sei chai chai le, hiche lenggam kidou ding teni chu hung vahlut kit chu. Akihil jong hilou, phone choi jong hilou, network umna cheng jong hilou piu chu me. Iti ahet ham gel mong mong ta. Amaho mihing chun ahet ding a gel jongle, chapang kum 10 nung chun phone avet kha lou pi chu. Ahi chu chu gel tang thilsoh chu gel di chu. Nan mo dem a na mo eu sangin phojep tang un o. Satan, Satan kiti a. Ahile Jesun jong leiya alen laiya chu Satan ho chu apho ji chu. Satan ho chu hoiya hung kiphong ji em tile, mi ho sunga hung lut ji chu la. Akhuti lou le tin amudoh ong. Mi ho sunga thilha poh, thilha lut, Satan lut ho chu Jesun apho ji a adamsah ji chu. Thilha ho chu kom dunga, he, he, ta kahoi lou pi chu me. Thilha ho jong chu mihing ho sunga lut ji a, Jesun apho a suhdam ji chu. Gancha sunga alha lut chu la na, vocha jong khatvei kasei ta chu me. Thilha hung ho chu apho le, suhna ding lou phat na, vocha kol a lhai lhai ding ho chu kol khom a la chu lhai lhai jou keu ta chu. Ka naote khat in vohsa ngol in tin. Thilha lutna sese chu kol a lhai lhai tan, khosunga dimsetna lai chu chu neh u e kati. Kiche chap bou chu me. Na hilou. Vohcha jou chu sunga thilha kikhum ngai ta. Ami a kol a lhai lha gam tau, thi gam ta. A khosung langa vah ho, ahoi ho chu tai neh u bou chu. Hichea chu chi thilha ho natoh chu, tuni sea chu namu jeh a chu kidang nasah chu. Iti kidalam nahet lou ham kati. Gamleng han hon jong heve to. Ka upa jong nikhat gamleng a chi jong. Vo, akal ka idin se ti chu la. Amul thet thu na nam thet fu e ti. Ka jo lou ding phat na kal ka chu na lut lou di le na kap di ta chu. Na ngam le na kinahpi di chu. A ui dan pa nam thet thu jeng kal ka kong lu cha saleng lung e ti chu. Akal a ka a noi a chu alut doh sah ji mi anoi sim dan chu amit ta mu chu. Um chu. Kei ka nu hi, ka neo nalai ka nu hi pu suia chin ten. Hung kikhom diu ba, khulang ka theman bi langa ta khu, Salem phai hausapi khu. Koima chan neh den pi ji lou chea Salem phai hausapi ka pi khun. Haokip chi chi hon ja chu lungset ji chu. Khongsai la chu ka nu chu lha thei behseh lou. Salem phai hausapi khun along kai an chang pha bep hi an pi, ka nu hi hung gei hi ta chu. Kei jong ka kivan tup chan a ka champai ka kipoh a, lhanmol langa gamla chu ka nu ngai a ka che ta chu. Ka u jong che ngam ji lou, ka pa jong che ji lou pi chu. Chamcha ka kipoh a, tata kengkoh plastic kinei ve to, sonum pen kha. Non na bu kha lou diu a che tata kengkoh chu, anam pat nei sa hom va, aning dung tui lutna dung chu ka pan a be a chu. Chamcha khun, ga tin ga ju to ti be be to vo. Ka kengkoh chu sonum ta chu phot cha. Kibe sa cha. A chu chu kichu chu jeng kit ve to. A chu tata kengkoh man chi chu kibe thum cha chu ka kibu a. Na to ka sangkhol chamcha ka kipa ka nu ngai ka che la kho the. Che ta chu jan pung 10 lang ta. Thinglhang a chu pung 7 le mi mu ji ta. Ku ta ka kusat jia ka nu lungmonna dinga chu he nao ta ka kou jia ka chu ti pat. Kemdo mol lang chan ka chia ka nu o kija ta lou. I tham hi ka pha got liu ta chu Saichang khu, khusa ka pha hi. Ha kua ka kusat la ka nu hin ku an ti chu. Ka nu hi mi lunglen ta mi pontho ta chu. Kichat anei lou. Satan kiti chu kichat lou hi jing. La an kisa longkai an chang chu an kipa hung. In ka lhun la la an chang hon dim lou. Sial khat beh mu lou ai ti ka kinungle dam ti. Na do tham khat toh ai thang lou tham khat na po ani a ho la chi chu. Ai chu chu ka nu ta Salem phai hausapin an chang an pe chu an po tam lou. Ama ngana lama chu hung gei chu. Kan, ka kisuhto han chu, nu na chol a ta beng chu kan po a kanu chu, au lho kan thi pa kan kilhem. Akingol dan tui bottle khat biang chu kichoi le phat ta ding chu. A tui bottle hong chu kinei jou lou chu. Tui thinpung a gulong kitun in tin tui. Tui bial jong chu ni seh seh kinei hah ta me, tui bial jong chu hah kei ham kati. Athei tui le kidon kha lou, achoi ni di bottle jong chu um lou, thei long chu kiput ngal lou le na. Nge, ichu gu kisim chi bou chu, ichu chu put ngai ta chu, jong chu thei kit lou. Vo ka nao, ka dang acha ta ve ti chu, ka lainat ta me. Lhiso puma kanu chu kan kai a, beng chu kan pa ka hung han a, nu kicha hih ta kei kam na cha kan. Ipi na kichat pi dam, kichat na ngai poi a, Jesu i nei u chu me ati. Ka hung han le, keiho sanga mol han mol bungpi phung, film a tha tho ve ta vo bung phung ri na li lum na ko na chen na jo gam ho a tho nau ho. Hichi lai kom kan pha ho na hi. Ka nui hon ta to ahi. He, he, ata mi khat hung kap hita. Ka nun na kichat nam he si ta. Koi jong ja khuti ka ne kati le gam nupi he ati o. Ipi ra kap mai dam nu kati le. Anao thi hi na ta ati. Acha thi hi na ta ati. Ahile, hilanga kap chung kikhial kina bungpi phung a gate ka hung kal doh nai. Ka vei lang side lo nai. O, naosen chu kap ta chu. Ka nge, ka nge, ka ja mong mong chu. Anu chun, he, he ta nao chu kap chu. Kan jui, kan pe hon. Lentul ka pha na chu kichai. Ka nu in na kichat na ma tin tin. He nu ipi ra nu chu na chu ti ka ham kati le. Gam nupi anao dam ha a kap na he. Kei jong na ho na na nu pha la ka ka ji ko na het la. Ka lungsi kei kei chu. Ka kichat lou vin te ka lungsi kei ama hung kap thei hem o kati. Hichi chu, hitia ata a ka ja a chi chu hi di hi a. Tuna Jesu mina kimat ti lou a chu. A khuti le het thei a jong, mu thei ja thei a jong thilha chu um a chu la. Na um a chu. Ahile hichi chu ipi ati le, atuna chu thilha imat u jong le, athilha chu umlou mong mong jeh a me vei ten kiumsah dan a chu isei u ham kati. Ipi na lungdon piu ham kati chu. Hoina jong khu Bible chang seh seh kil lou dingin, i melma ho jong kihil ngai chu. Thilha te doi la kau te chong iti dou diu ham kihil ngai chu me. Chule ana damlou ho jong adamna ding, Pathen a thanei, Pathen thanei nei kihil ji di chu. Bu khat seh seh, i la ro va kum lhung kei chu chu kihil va dang kihil ta lou chu. Pathen thu dinga chu lhom jep kasa chu. Tampi tah i kihil va pha lou ham kati chu. Hia chu ipi ham tu chunga chi Satan gal, ahilou le, chilai muna gal jona kape ding nahi ve ati chu. Lhagao gal ahi ti chu tai kou nau hi. Lhagao tah chun koi kidou ham, lhagao khat mama chu kidou hi chu. Hichi chu Meitei te hilou pi chu, lang kiphong ding chu. Amaho hi lhagao va eikou nauva, gal a eisempi thu hi a, i gal dihtah chu Satan chu. Lhagao gal ahi ta le, lhagao gal a ikidoupiu chu Satan ahi chu. Ahile chu Satan chu dou va tuna, ni hijat lhagao mei tiu chu, na gamsung a kiling tai tina chu sona sona ta chu me. Damlou ho kan dap doh ji hon a, i puru mu chu la, na gam a um vel a lut nu chu nahet uva, lai phung kipe chu. Kisialna di umpon ahah behseh tan. O, mun len tah tah, mol langa ka kisial chu, vel sung pouva kisial kahi tauve. Na gam u hi asa e, na taonau ahat ne ti chu la. Evangelist Thanglen sei nang jeh in. Mi jat ham van gam lut dam tan, ni suboi ve ta ko chu la. Ka ga chi su chu ahet ta chu Evangelist Chinkholam. Nang jeh in ti chu ka min lheng lheng ngai ko ta chu. Akisei pha kai lou chu na mu chu la. Akhuti le, ni sa tha gu nui huhdoh seh seh jong, iti lunghan da diu ham. Thilha ijat kichai hitam na het lou ham. I gal u chu me. Nam ngailu, Pathen ngailu nahi le, na dem dem sang hung tang kitho te kati chu. Video na maran na na sim sang u chun, Pathen lhacha jong hung uvin kitho te kati chu. Na hon man uvin nang kei a tun pang nge. Ka tha nom e. Hung man uvin kin tu inge kati chu. Thilha ho hung houpi uvin hung sugim uvin hung nodoh uvin na mite na it lou ham. I chate i it lou ham. Thilha doi le kauna bol a thigam di ta hi me. Lamlen a vale lou kei mo nuisan u, na nuisan ngam uvam kati chu. Asunga thilha lutna ngol doh apai ta chu. Nommo sapou tin tong ilah uva gimnei tahtah jao. Janlhah jong mi khat athi ding angol doh dinga um. Jesu mina kamat. Jesu mina kiman. Inu khat jong itaopeh diu chu. Tuchung gal a amasang tah in neipu le chapa kithat. Inu chu ajou jong chun kataopeh in anormal poi. Tujan jong ka imu poi, jan khovah in kaha e. Koi lunga mang ta ding. Ahita, akisel a mu kiu ku a min that ta chu. Hijongle amaho chu nampi galsat ahiuvin. Tonsot gam ilhunna diuva nache masa uva ive kati le hung nuidoh chu. Ikilhamon u ngai chu la gal lin a chu la. Hiche uva hi sermon thupi tahtah, hiche uva Bible chang khat isim lhah uva, taona iman uva, von hoi tahtah kivon uva, hilai a huin khat na present ihi maimai chu, Pathen jong deina ve ta jongle, hijeh chu chamkim hita lou chu lhagao gal lam phat na. Pathen in lungkhat na meiti khom ding ahi dei u ta chu. Amun mong mong chu nathei da ta jongle, tao utin Pathen koma thum utin. Ground ham khat, KBC hoi ham, EC hoi ham khat, kimang le kati chu kathanom a chu. Keiho jong kanao vah ding chu mi. Vantil hon ichen khum jeh uva bou nom thu ja thil bai nei soh. Lungthim se tahtah jong hung vah lut hi bou. Doi choi ijat hung hitan nahet uva. Doi thempu se kaman u nungah khat kakichu. Anungah nun koi toh napan hon di eiti hon intin. Jesu toh. Nang kati le thempute toh. Kan man hon a kan tham hon le. Thempute pai khit a, pai khit a. Um non lou an. Ningpi window a chun lim ga kap lou tin mai langa thempu kati le. Ana um talou. Kokta khamul pa jong jao. Nikhat lai khat vilai lai kamat pau jong jao. Dimset nu. Hichan geiya chu amun nasan a hung uva lai hi, kitho uva lom chang uva doi ahung bol uva, abol jou talou pen. He Pu Lun in jong thengsan a sei chu la hoi na pu ihung bol a, doi an choi a. Window a hi kamut lou kata, thil khat hung ti chu kakigin. Imut ji lou chu hung Pathen thilgon chu. Jingkah matah cycle a pung 5 don e. Kavet le gate langa khu. Tin, ama hina, aphat phat na mit hai vet nom am thu la. Aphat mo lai vet dam dan dan chu vala bang jing chu. Meli dinga kana koi bou sin. Kavet chu, ka feel chu lai window a kakhut kalah don tin in the name of Jesus. Kakhut na ta kan no. Pu John, kachi kit. Thanglinsei koma hi macha ka im ji lou. A room langa ka run, nahet nam. Cha, tang thingnoi mipa, kilal, kilal ati pau chu. Ahung in nahet nam, i gate hon ading le, amchan hung kavet le. Ipi ham, ipi ham khat abol go ta kilo ve. Jesu min in kan non thu tu hung kati le. Ka loi ho hi nang namu jouse doi choi ding. Thei dan um e. Nahet lou kho la kichihsah dan u. Thugil tah hi kasei le imacha lou thei khun ahan a han dan khun ham in tin. O ti um lou chu nang jang hi ti kha khu jang ve ta. Mi imacha koi ji lou chu. Iau tam ho tho vin ne thil khat um e. Imacha nahe khan thei he kati le. Bol o, bol o. Ata, hung tho lou. Acha chu kivel le len, kivel le len tin, amdan ama hi kavet na chu lungvai tabang hi kamu chu. Nikhat nia, meithal tampi tah hin pu pang chu alungvai in tin. Hung in tin chilang, tam lang bang ka. Pu John toh kakikah lou bang kho sot in tin kot, kot hung vin ti dan a kho po. Chi su kit na noi langa le tin bang kho kasu kit. Kakot u hol mo hi chu kati. Kipei den chulai a hi. Chi doh kit, hung kit. Ka uicha ten la neh doh di cha. Pathen Lhagao in ka uicha ho jong aphun. Hiche uicha ho hi Pathen Lhagao Theng in aumpiu ahin. Mi pat jongle mati ponte kicha hih uvin itiu chu. Tijat nam te, ei pat ti mu chu la. Kidang tah khat na china san chu ase. Ahi a chu ama chu pat pon tah tah kalung u chu mong e. Hitia chu doi choi ho jong chu lut doh thei lou chu. Ahivanga mihing hiu chu la na. Kilhasam thei, kihat lou thei. Hiche chu Satan ho chu eihon ihet khen mama phat uva, Pathen in nagal u chulai a Satan gal kajosah ding ahi ve tile. Tuchan itaonau chu, apuruk khat beh umlou le Pathen jong chu jou ding ta chu. Imu tau chu la, tuni lha, pung 7 le Satan gal najo vetsahna le, Satan ho tampi alak alak, nangho khut a thi dingin na Pakai uvin apedoh tan. Hiche chu namu theilou ding jeh uva, hiche uva chapang teni hi Pathen in permit apeh a, anjah diu, Satan ho chu akisah uvin, alenggam u abei thei ti navetna diuva, amani hi pung 7 don le hung kina hon ding, hung kidel hon ding. Hiche chu Satan gal namit tah uva mu thei a kavetsah ding ahi ve. Hichea chu Satan tampi nahal lih diu chu chu na Satan gal jo vetsahna ahi ati ta. Hiche phat na chu keini kanop hon a, Pakai in pha asah ahile, hiche Satan ho chu tha gal kangah lel in hung uvin phat napeh uvinge. Nampi kahetsah hon chu la. Ipi a ka im hon ding. Hung uvin tun la Satan gal kisah ding veu te. Ahile chapang teni chu kisah hon ding hin, thu a nakisah diu ham atah atah ham katiu. Atamjo doi thu a kakisah hon ding. Tahsa a naho kidel tabang banga khatvei kitham hon ding, asam jang hon khat jong pul lou ding, akiphun chai chai le nachek hon ding, natahsan lou le. Samjang khat jong pul lou ding, amanin het jong het lou ding, na jong na lou ding. Hiche chu kidel ti chu naho mit vena chu kidelna chu umlou le, akidel poi nati diu ahi. Hitin thil ho jong akidel thei in, nakidelpiu, nakinahpiu Satan umchan chu kavetsah diu. Hichea chu galjona nanei diu. Satan tampi thi ding ahi. Hiche chu adang kang loi loi, kidel loi loi hon in. Jingkah lang pung 5 chan phat na thum chu hui le go jong kajah diu. Alhing kei navetsah vinge tia kei kanop lou. Pathen in leiya nakha kakha ding, vana nakha kakha. Pathen in kathu hon angai ham angailou ham kata. Pung 10 kana chai hon ding. Jingkah chan phat nape ponge katia chu thipbeh a ithu ngai. Hiche jong chu kiletsahna ding lou, proof ngai chu la. Thaneina kape ta chu chu ithu anun lou le kinei lou tina chu. Kanei nai ti vetsahna dinga Pakai in natoh. Ahia chu phat kape hon sunga chu kichai hon. Tun kou kou jong len hung tahi ve ta. Pathen thilgon Satan lakh som lakh jai tha tau. Tua hi kalungthim hi jang chu la. Jani jong kagava doh chu jang. Tuni jong oi pu komai pui gamla lou lang iche ding ahi. Muntin hi ga feel ta dinge kati chu kava nom chu. Jang hut khat ve khat a jang hut khat um chu. Chule kataopi hon ho jong na gih talou pi chu. Itoh kha lou jong le neh lou va. Ta nong chu kan podoh gon u le, podoh thei lou din mai ja kapodoh lou. Baitha Satan ho hin het uva, kithing gam u ta chu. Kicha hih ta uva. Kuki chaten Satan gal ijo diu chu. Hallelujah! Koni pi song le ma hih uvin kati chu. Amon gal asat nailou ja, nam angailut lou jeh uva. Kuki chaten Satan gal isat u hi ahet lou jeh uva idem u. Eiho gal hi tonsot gam lhunna ding gal hi chu. Pathen in chua ichan diu ikoipi soh kei Bible chang khat in sim inge kating. Ahethem louva lim hin sema totna hin nei hon jong live a phatah tah in ana ngai uvin lang. Amun amun jong ngai utin Pathen in eihoupi nau chan Bible chang ame. Matthew 12na, 34 na sim ute ha pat in. Vo gul sisun ho, nanghon nagitlou pumpi uva thupha iti nasei thei diu ham? Ijeh inem itile lungsunga aletna kona kamin aseidoh ji ahi. Miphan thilpha boma konin thilpha asodoh in, chule misen thilse boma konin thilse asodoh jin ahi. Ahin kaseipi nahiuve, mihem in manlou ding thu asei chan, asei changse hi thupi kitan ni le hicheng chu asuhto cheh ding ahi, asuhto cheh ding u ahi. Nangman nathum them nachan ding ahin, chule nathum aman themmo nachansah ding ahi. Thangliang hung simdoh khat. Kicheh chamin simdoh kamit be ang chu tiam chu chu. Hoitah tah ngai phau te, tung ka Pathen eihoupi ne. Vo gulse son ho, nanghon nagitlou pumpi uva thupha iti nasei thei dingu ham? Ijeh inem itile lungsunga alet a kona kamin aseidoh ji ahi. Miphan thilpha boma konin thilpha asodoh in, chule misen thilse boma konin thilse asodoh jin ahi. Ahin kaseipeh nahiuve. Mihem in manlou ding thu asei chengse hi thupi kitan ni le hicheng chu asuhto cheh dingu ahi. Nangma nathun them nachansah ding ahin, chule nathu maman themmo nachansah ding ahi. La sem hon chulai jong hi hin jaosah leu chun ahoi ahoi de. La a bou sah dinga kalunga me. Kidang tah khat ahi. Vo gulse son ho ti chu ni. Koi ho asei ham nahet uvam? Jesu Christa neilou te le Pathen chena chelou ding te le umna umlou ding te aseina ahi. Vo gulse son ho. Aseidoh mama, adang jong kangap le le. Pathen masanga suhto diu kha hah di dan dan. Kangap cha he. Nang le ken tuna Pathen eipeh lhagao thu bou isei u chula. Isung uva mi pulang uva hung doh ja, ading doh sunsun imu chu akinga thei talou. Akihong kadin dan kit ta hi me, anga phat val ta. Ahi chu lhagao thu chu isim jong isim chim thei talou, sei jong kisei chai thei talou chu, asunga um chu hung doh chu kati. Ata dem ho chun iti la video ja ja na la uva gamla le suhto uva, amaho jong boi u hi chu me. Bai thu hilou pi chu. Phat la la doh, ameh u asuhto, ademna ding thuchang ajih u. Ajih lai tah jong ho Pakai na lungthim uva thu sei mai thei chu. Ahivang a ila tan te ta ho ajih thotho hi chu. Nahet thei uva. Hiche ho jouse chu Pakai masanga asuhto thotho ding. Nangin thilpha nagel chu thilpha longdoh jing hen lang. Thilse gel ho chun longdoh sah jing ta hen, ahila tante. Nasa tapou tin, lunghang tapou tin, chule thilsoh ho eihon jong hethem seh kei nauve. Pathen in thangvah uvin. Tun jong akicheh nailou ho phung dinga Satan ho amun amun a Pathen in asol thotho ding. Tuni jan jong iam tile lila hung nom kit mai thei chu ija kihe em? Hung kipouvin tin amun amun in, athupi le live hung kipen tin hung lhai cheh kit leu chun hi jeng chu la. I kithotho jing diu ta hi me. I bon vai met khom u le banga nom a. Nikhat ni satanic pa kalamsah jong chu. Kisu-opna kan bol le pon satanic, satanic iti ti jeng u. Itobang a bol vai ti kidei vai ti am nahet kha lou, keihon kahet nau chu. Asom aja kaboipi, counseling kabol lai tah jong MLA ten khat na, window hi thisan a hung beh pa, hitia hi kamu kabon cha kei uva. Hilai Lentul ground a chengte thilha te khu nungah thum ahoi ahoi. Anaonu chun adeichat. Ahung kou chu la counseling kabol lai tah satanic pa chu. Bang an beh a thisan a, henu chu hu kakitepna hon ahi ati. Thisan a kakitepna hon ahi ati. Pastor chapa khat jong, abon a nisan ana kikoi intin. Tunin ha eu da hon, iphin phin da hon kati. Kamusan kago chu. Abon cha kia pul khul kan bol khu. Hahsa ve ta, jou kasei thei lou pi chu ke. Ahi hi chi vai kan sei doh jou kei ding. Katoh lou jong kasei thei lou, kabol lou jong kasei thei lou. Pathen in sei ding pul apeh banga tampi tah eipeh. Atuna hiche kasei tiang chu koi dang hilou, het thei. Khat tiang chu het thei. Tua jong school khat jong hi koima chakaina dinga kadei lou khat um. Ahivanga chu, chua jouse chu taona kimanga tai kiveng hi chu. Abon a kihesoh kei hi chu. Henu kakitepna hon thisan ahi ati chu. Kalainat, ama kaga tham chu. Ka ipi ham khat hi atham in alhai mang tai ti. Akitepna hon ahi chu. Oi pu toh kahung lhai hon le, baro makhai a, mol chunga na lam pet tah u kan tu hon. Address u jong kibang tan. Mi oi pu jong hi thil khat amu le kap doh ding alunglut chi. Phat chit chep chep mi kanop hon chu. Gari ol cha khat na katolna. Nang pa vetong, vetong chu. Pa henu nungah ho jong chu hoi thei dan u. Sun ding nei ti chun hung kai na hung lei ti kivet nom da dam kati chu. Atahsa u lhing sese, hoi sese, ni ni a kana kikoi u hi chu kati. Phat tah tah kamit tah kan vet hon a. O, hiche hi ham ti chu kaphot chu kahung hon. Na kasah ta. Achuva kamat hon chu thu chom. Numei khat nu kamat u chu hung lam chu vet nom an dan dan chu. YouTube ma kikoi man lou chu. Zion venga hi, achom a kikhom jiuva chu chabol jiu. Pastor Seiboi jong kahe ve ti chu. Kikhom ding ni kou kou jiu kanop lou ahi ti. Hoi na kai ding, Sunday school a kai ding, camp a jao ding, itim tim ding kadai. Hiche lai lah chu kajao ahi ti. Anunga anu chu nikhat na lampa sanga chu nal. Akidei u lam hi chu chu chu. Hia chu lam ahi che vanga lam duda lou hong kilamsah lou ding chu chu laiya. Satanic ho lam thua, Pathen la lha lam jong mi um. Chu hong chu het khen ngai chu. Alam jouse chu song man tam hilou pi chu. Kihilna dih ngai chu na chu lai muna kidei lou hi chu. Chong control ding min ti pho ding um ve ta. Nikhat na chu Tuibong lhanga vo. Pakai o kijana GMFDI ti lhava na lam u. Pakai kouna o kijana mun min nu ne min ngai ta sala chu khat te ho na lam u. Chi a ti mu mi mit pi thi na chu kalunga um. Tulai a kithangpi na ipi jong het lou chu. Amo lamna ding lou pi a. Pathen la kisem hi chu. Hia cha tam he kan kute, oi pu jong din phat hin sei nan din. Hiche na kitong le nitin a thilsoh jong isei khom ngai kati chu. Khat chan ihet lou pi uva. Ahita he moron don a hing dan a, naran Christian khat na hin u chu. Gal nei hiu tonsot gam lhung ding te. I lampi u ha dan, i to ha dan hi. Nom tah Pathen i hou hi ni dih lou dan u. Nom behseh le, taona gam a na lhiso a, Satan khat gam a jong na kichat pha u chu. Hiche chu van gam iti lhun diu ham kati chu me. Hibang lam ha kijotna. I ulsa chau long lou pi me. Lhase le lona kilah uva nom tan chang na kicho nga uva, huin na jot thei le na lung u lhai jing. Pakai nei chi dinga chi kou hilou pi chu. Genthei thua ulsa longa, tonsot gam lhunga, khat le khat kitilkhou va, i nam pumpi uva van gam lut dinga Pakai nei kou ahi. Gul sison hi pou te. Hallelujah. Thil phalou vo hon, thil phalou hin seidoh in tin, thil pha gel hon, thil pha hin sei ding. Mai pha vet nam talou ding, mihing in atoh ga kita, akilah ding, aseidoh chengse a chung thu kitan ding. Hijeh chun lung olmo tapou tin, lunghang tapou tin, kingailu kilungset lungkhat in pang jing u hitin, Pathen a hatong tong tin, hachin chi beu tin, Satan gal jong hasat in sat u tin, agam agam a Satan ho jong hung u hen kati chu. Hung kiphong u hen. Kuki chate asuboina mun jouse uva, anna jouse sunga jong nodoh u te. Dam u hite. Satan gal sat u hite kan kute. I gal lenpen u Satan gal ahi. Hallelujah. Hiche dingin Pathen a thu phatthei eibohpiu hen lang. Achaina na. Henge achaina jong gei tan achaina jong hin tin. Taona khat mang katin kichai taute o. Hallelujah, hallelujah. Loupi pen, hallelujah, Pa namin kathangvah e. Tuni nikho hi kakipah uve. Nachate hi nasem lou hile vannoi jong sem ponge nati. Akhatna kahiuve, amen. Thil jouse jong keiho dinga nasem hi chu la Pa. Thingphung, songphung, ju le va jong keiho dinga nasem chu la. Mol le lhang jong keiho dinga nasem chu la. Nadudu neuvin lang. Nadeidei kilah uvin lang, sat uvin lang. Tui jong nadudu neu na, nadudu kin na kanop tah kajah diuva. Nachate hi kaloupi behseh uve Pakai. Hi leiset hi keiho dinga nasem. Nathilsem jouse chunga mopo dinga keiho neikoi u. Khatcha cha keiho chunga umlou. Satan jong thilsem jong kachung uva khatcha cha umpoi. Hallelujah. Nang bou kakicha uvin adang kakicha pouve. Nang bou kangai uvin adang kangai pouve. Hiche leiset ho ban nangai uva, nadei uva, nalhah lou le, sana khopi chu itobang a nom hitam ti chu. Tunin hi leiset a sum le pai muna ding business, neh le chah, sil le chen, in le lou dingin mi tampin nangma nahaimil tauve. Keihon vang van gou kanei jeh uvin. Hiche ho hi thupi kasa pouve, hallelujah. Hi leiset bang banga loupi kasa u le sana khopi tobanga loupi hitam. Hiche hi kamelmapau Satan in amu kiu kiu vin. Chang la chang thei tapon. Vana kona hung kison lha. Van loupina le hoina jong ahet. Nangma lunggel jong ahet, hung kipeh lha ahi jeh chun. Mite hi iti control a. Vo gul si son ati tan. Nangman nasel lha gul si, mi tampi amana ama son jong um ahitai. Kaodoi thilha sanga gul si son. Ason apah u dimset ta. Hiche hoa chun mihing mama jah jeh a na antoh ji ahin. Ama jah kahi louna diuvin kana mu phat thei bou. Nacha kahiuva, nang jah kahiuva. Eiveng diu vantil nikoipeh kit uva. Leiset chunga thil jouse keiho dinga nasem kit na. Sana khopi kanei kit ule. Keiho neisem lou le ipi dinga va leiset nasem ding ham. Keiho dinga nasem hi kahechen uvin kakipah uve Hepa. Katahsan u adon dan chu. Angai ngai a, ama ngai ngai a nasem a. Amoron don a nakoi in tia gel jong mihing kam nalai diu hi. Ahipoi. Nagontoh chan a van gou lo dinga nasem nachate hi. Hi leiset hi van gam um chan kathona diu le, van gou kikholna dinga neisempeh u ahi. Tunin athan kageldoh uvin nang kathangvah uve. Nangin na-itpi le nadeipi chu lhagao mang ahi. Hiche chu hin pui uvin ka anga nati e. Hitiang le leiset a nadei dei jong nape nauvinge nati e. Kakipah uve Pakai. Kanam pumpiu kidalha louva nagam kalhunna diuvin phatthei neiboh uvin. Nathu taitoma, nalhachate taitoma dem ho phatthei boh in. A insung chen phatthei boh in lang. Lhagao mitvahna pen lang. Amaho jong manthaina lut louva, nakoma hung lhun theina dingin phatthei boh uvin Pakai. Hetthem theina, muthem theina, hetchet theina pen lang. Atotnau, o, manlou thu aseidoh ho, achung thu kitan ding ti nangman geldoh sah. Lungthim kisit amau nahenga kan taopeh uve Pa. Loupina hung chang tan tin kipa thuseiyin. Kanam uvin lhagao mei kati nauva. Nangma loupina hung chang jing dingin. Kipa thuseiyin thangvah in. Kaphat uva pat a pat achaichan neipuina chung uva. Hatchungnung Pakai Jesu minin kahung tao uve. Amen. Hallelujah. Pathen in phattheina boh soh kei uhen. Pung 2 lha di chat tai.